Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Niyaza chuma? Ndisanabwere ku funso lina, ndimafuna ndifunseko funso pa nkhani yomweyi. Funso limeneli lipita kwa inu Atupele Muluzi. Mwakamba zokuti vuto IMF koma utsogoleri. Taonapo mbuyomu kuti ndalama yakwasha inagwesedwa ndi 44%. Pano tukamba pano Amalawi akumva ululu. Timafuna mutiyankhe mwachindunji komanso momveka bwino kuti inu vuto mukuliona kuti ndi chani kuti Amalawi azivutikabe mpaka lero chifukwa cha utsogoleri osamvera IMF, komanso vuto kwenikweni lili pati kuti Amalawi azipitira kuvutika pakadali pano ndi 44%. Ndifotokoze motere chifukwa cha history. UDF mene imatenga boma inasiya boma 2004 kwacha inali 110 kwacha to the dollar. Panopa kwacha yomweyo ndi 4,400 to the dollar. Utanda uzodiza sokonekeradi mu period imene nthawi imene kusokonekeratu chifukwa one situpanga generate exports income ndrama wazakunja from exports. Tudalira kwambiri kubwereka chifukwa ndawakamba kuti ngati panopa deficit yathu ndi 2.2 billion. Tupanga imafunika 3.2 billion kuti ndrama za kutibwese katundu chokera kunja kani mankhwala mafuta magali moto nepali deficit imene. Now the problem vuto imene lilipo ndi lack of confidence. Chimene chaononga kwambiri. One, not making sure kuti tukulisira ndrama zathu moyenerera, austerity. Two, tungoononga ndrama kumayenda kumakula zinthu zosayenera. The other nkhani ya Katangale ndi imene yaononga mbiri ya dziko lino makamaka so kuma iko amene amatithandiza ndrama. Ndi chifukwa chake tikudziwa kuti pakali pano pali ndithu gap yayikulu pamene tiyenda kulongoswa kuti ndrama zichokera kuti pamene half za ndrama za madona zathu zachoka tikudziwanso kuti so paliso gap yayikulu pa ndrama zimene tiyenda kutolera kuti tiyendese chuma chathu cha dziko lino. Ndi ndikukhulupirira kuti vuto lalikulu ndi mismanagement, utsogoleri amene sukudziwa bwinobwino, ilibe plan bwinobwino kuyendetsedeka chuma kuonetsetsa kuti chuma chikupita patsogolo, ndrama zikubwera, and chuma chipite patsogolo ndi private sector. Private sector ndi imene imabweretsa chuma, ndi imene imapanga chuma. Private sector ndi imene so imalemba ntchito. Ndi ma policies amene akufunika ndotumikisa kufunika ndikuonetsetsa kuti where the pro private sector and pro business. Tathokoza kwambiri. Tipite pa nkhani ina, tidakali pa nkhani za chumapo. Boma lanu lidzatani posintha chuma cha dziko lino kuchoka pongodalira ulimi ndi kulimbikitsa ntchito za mafakitale mogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063 mmene tinafotokozera muja kuti dziko lino kwambiri limadalira chuma chake pa nkhani za ulimi. Dr. Joyce Banda. Mu 2012 titakumana kumanguchi tinachita draw economic recovery plan. Ndipo mapulani ambiri amaboma ina akubera so that economic recovery plan. Mmene muja munali ma sector 5 amene tinasankha migodi, ulimi, magesi, tourism, komanso misewu. Ndiye ife aboma yathu tinapanga kauniuni muziko lino kuti tiziwe kuti kodi pansi pali chani. What do we have in terms of natural resources, how much, where. Ndiye ife tabizindikira panopo. Ndinali ndi meeting last week ndi World Bank pamene amandiuza kuti mukuzindikira kuti ndinu anthu olemera kwambiri. Tili ndi chuma chambiri chokuti titakhala kuti ndi usogoleri otheka wa serious, decisive, aggressive kuganizira anthu mwafunsafunso inuyo kuti anthu akuvutika kwambiri. Koma we don't need to suffer chifukwa sife osauka yayi. Ndiye kuchita exploit zathu, miyala yathu, migodi yathu tikoza kutembenuza chuma cha dziko lino pa nthawi yochepa. Koma in the meantime zisanafike zimenezo mwadandaula kuti anthu akuvutika, tipeze njira zokuti anthu apeze ndalama m'makomo mwawo. Ndiye ndizidandane zija za cash transfer zija zijandane zija zomanga nyumba m'mizimu anthu kumapanga magayi kumamangirana zinyumba zijandane zija zosonkhanisa chimanga kwa gaira anthu kuti pakali pano pamene moto ukuyaka chonchi tikutembenuza chuma chija moto uzime
komanso zimafunikira kuti nthawi ngati imeneyi tipeze njira zosisira mitengo ya katundu amene akugula anthu. Ndizosavuta, pali njira zoti tikhoza kuchita kuti mitengo itsike, chifukwa ndiye vuto lili kunjako kwambiri ndi lack of access to basic needs. Tathokoza kwambiri Dr. Joyce Banda. Dr. Kabambe, boma lanu lidzatani posintha chuma cha dziko lino pongodalira ulimi chabe koma polimbikitsa ntchito za mafakitale molingana ndi masomphenya a Malawi 2063 muli ndi mphindi ziwiri. Leya Amalawi tinanena kuzimvera chisoni chifukwa kuti tidalire ulimi, chimanga, fodya, tea ndi sugar zidayamba ndi anyamata ena ake 200 years ago. Anabwera kumangalande kumalawi kuno ataona nthakathu yabwino. Nthawi imeneyo anthu kumangalandeko akusuta zimafodya zazikulu zimasigazi, mapipes. Anapanga business model tikalime fodya ku Malawi. Anthu achamata akamasuta fodya uja amamwati tikalime tea ndi sugar ku Malawi. 200 years ago anthu olima mafamu ma estate tiapatse azilima chimanga. Ndi imene kunabwerera business model ya dziko linolo imene mati GDP yathu. 200 years later mpaka napano tinatsegula University of Malawi, anthu aphunzira mbirimbiri tidakali stuck to a business model ya 200 years ago. Tizimvere chisoni. My experts, my engineers ndi tonse taphunzira afe timayenera lisinthe dziko lino to move away kudalira ulimi wa khasu, mvula ndi climate changes zavuta kwambiri. Timayenera tiganize mwanzeru tipite chitsogolo. Chaka chino tikuyenera kusintha kaganizidwe chifukwa tea, sugar ndi zinazi anthu akuti safuna sugar, akudala matenda a sugar, akuti mafuta afodya sakudzifunanso. Tipeze zinthu kunjako zimene akuzifuna pakali pano. Ife a UTM mwina ndi chipani chokhacho manifesto yathu tanena tidzayika 500 billion kwacha migodi, titsegule migodi 10 muzaka 5 zoyambirira. Tidzayika 500 billion kwacha ya kumafakitare. Chilichonse timapanga import, tipeze equipment tizipanga momuno dziko lathu achinyamata alembedwe ntchito. Tiyike 500 billion kwacha ku ntchito zokopa alendo, chaka ndi chaka tidzakonza konse kukopa alendo tizatukula dziko lathu. Tiyike 500 billion kwacha ku ntchito zokonzanso za ulimizo tizaukonza kuti apita kumali mazina osangolidalira tea, sugar ndi zina zotero. Tathokoza kwambiri Dr. Kabambe. Tidakali pa inu Dr. Kabambe ndikupasani 30 seconds kuti muyankhe funso ili. Mwakamba ndithu nkhani yabwino kuti muzayika ndalama pa ntchito za migodi zaka 5 zoyambirira. Koma anthu andale mwina mmabwera pa podium chonchi ndikutifotokozera nkhani imeneyi ya mafakitale motere mmene mwafotokozeramo. Koma mwalowa mboma tikuona nkhani zina zimenezo sizikuchitika. Inu mukadzasankhidwa pa 16 September pano, ngati mutasankhidwa muzatani kuti izi mfundo mukutchula za mafakitale zoyika ndalama ku migodi zakwaniritsidwa ndipo zachitika? Leya nakhalapo budget director ndanena kuti tikangolowa mboma choyambirira within 100 days tidzapanga budget yathu koyambirira. Tidzapanga mati zero based budgeting. Tidzaiya phasula budget oseija ndikuyambiranso. Tiyike za kumakhansolo, tiyike za kumigodi, za kumafakitare, tiyike zokopa alendo. 4.9 trillion yoyambirira yatha. Tinato tidzabwere pamwamba tidzaonesa pochita zimenezo popanga budget yathu. Zikomo kwambiri. Pafunso lomweli Atupele Muluzi, boma lanu lizatani poonetsetsa kuti siti kungodalira ulimi chabe koma tikulimbikitsa nkhani zina za mafakitale molingana ndi masomphenya Malawi 2063 muli ndi mphindi ziwiri. Mene zinthu zakhala pano zilili panopa chuma chathu sichikuyenda. Sitikudziwa kuti ndalama zichokera kuti. Mfake tunena kuti tikamangonena kuti zapanga chakuti osadziwa kuti ndalama zichokera kuti ndekuti pena pache sitikukamba chilungamo. Tiyenera ndithu kupeza ndondomeko kuti ndalama zilowe mdziko muno kuti zipange invest ma sectors ngati za ulimi, za migodi, zokopa alendo, tourism. Kuti ndalama zimenezo zikuchokera kuti. Komanso za magetsi. Pakufunika kukhazikitsa ndondomeko zobweretsa ndalama zibwere mdziko muno. Ndiye chifukwa chake tikudziwa kuti njira imodzi yobweretsa ndalama ndi business investors. Ndalama zibwere muno. Komanso njira ina ndikuonetsetsa kuti tikuyika ndondomeko zabwino kuti chikhulupiriro mu chuma chathu chibwerere makamaka international confidence. Our partners athu adziko lino. Ife IUDF tikunena kuti tikudziwa nthawi ino ndi ina ndi achinyamata palino kachitidwe katsopano digitization. Tikudziwa kuti tili makina atsopano amene tikozobweretsa ndalama mdziko muno. Mfake tikunena kuti tibweretsa maganizo atsopano opanga sovereign wealth fund. Thumba la ndalama timati sovereign wealth fund
imene yoyo ikhoza nditu kukopa investment kuti ibwere muno. Those investments ipangidwe invest in the various sectors, leveraging on critical minerals. Izi ndi zimene takhala tukambirana ndi anthu international. Koma chiwambirira kuti izi zitheke ndionetsetsa kuti tapanga stabilize economy yathu kwacha yabwerera muchimache komanso pali international confidence imene amadana ma investors nikhani yakatangale komanso kuonetsetsa kuti palibe ndondomeko tikhazikitse ndondomeko ngati za taxation ni environment yabwino yopanga attract foreign capital ndalama zibwere mdziko muno ndi njira imodzi imene tikhozipititsa chuma chathu patsogolo. Tathokoza kwambiri Atupele Muluzi. Zikomo kwambiri tiyamba tapumira mtsutso wathu chifukwa choti ndondomeko ya mtsutso wathu ndi yakuti ticheza kwa mphindi zingapo nkupumira kwa 5 minutes tibweranso kudzacheza kwa mphindi zingapo nkupuma kwa 5 minutes kena kuti bweranso kudzamalizitsa mtsutso wathu. Tikumbutsane kuti tikukambirana nkhani zachuma, ulamuliro wabwino, good governance, komanso kupeza thandizo lofunikira pa umoyo wa munthu, access to social services. So zinazo sitinafikeko koma tifika kumeneko tili ndi atsogoleri atatu amene akutenga nawo gawo pa mtsutso wathu wa lero, Dr. Joyce Banda kuchokera ku PP, Dr. Dalitso Kabambe kuchokera ku UTM, komanso Atupele Muluzi kuchokera ku UDF. Mtsutsowu ukuchitikira kuno ku Bingu International Convention Center BICC mu mzinda wa Lilongwe. Nafuna tiyambe ndi Dr. Kabambe tikupatsani 2 minutes kenako tipita kwa Dr. Joyce Banda 2 minutes kenako kwa Atupele Muluzi 2 minutes. Tinafuna timve maganizo anu pa nkhani yokhudzana ndi kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu. Tikambakamba za ntchito tikunena za ntchito zolozeka, zogwirika, zimene zingasinthe moyo wa munthu. Chifukwa tikuona kuti tikamangoti ntchito pena mwina sitikumvetsetsana kuti kodi tikamati tapereka mwayi wa ntchito tikunena chiyani. Tikuyankhula pano pali vuto lalikulu la ntchito kuno ku Malawi. Amalawi ambiri sali pa ntchito, amasowa pogwira tsiku likatha, sabata ikatha, mwezi ukatha. Tiyambe ndi inuyo Dr. Kabambe, mudzakhazikitsa mfundo zanji zogwirika komanso zotheka mwansanga pothana ndi kusowa kwa ntchito mdziko muno. 2 minutes. Zikomo kwambiri Joab. 91% ya Malawi kapena 91 anthu 91 pa 100 aliwonse sali pa ntchito. Ndi vuto lalikulu kwambiri muno Malawi. If UTM malingana manifesto yathu choyambirira munafotokoza kale tidzayika 100 billion kwacha ku console iliyonse. Ndi ndalama imene ikapita ku console iliyonse ikathandizire kukonza za ma school blocks, ikathandizire kukonza za zipatala, zikathandizire kukonza za madzi za magetsi pa console pacha. Ndiye kuti ma contractors onse ama console imene ni ntchito injection yochokera kuboma imene ipereke zintchito zosiyana-siyana kwa ma artisans osiyana-siyana pa console pacha. Ndi ntchito imene iyi idzakwanitsa kulemba almost 1 million jobs dziko lonse la Malawi. Tikayika 100 billion kwacha ku console iliyonse ya dziko lino mu zaka 5 tikubapika 100 billion kwacha tidzalemba ntchito almost a million jobs countrywide. Chachiwiri tikadzayika 500 billion kwacha kukonzanso ntchito za ulimi polimbikitsa ntchito za ulimi wanthirira tidzalima kawiri kapena katatu tidzakolola zambiri kumenekonso kudzakhala ntchito zambiri. Tikadzayikanso 500 billion kwa China ku mafakitare kuti ntchito sitalima ife tisanagulitse chapita kayi ku fakitare tidzapanga ntchito zambirimbiri. Mwachitsanzo mmene atseka chitakale iti estate taluza ntchito 10,000. Ndiye tikadzatsekuyika 500 billion kwa chameneyi mafakitare osiyana-siyana dziko lonse lino kudzakhala ntchito za nkhaninkhani zimene zidzachitike countrywide. Tikadzayika another 500 billion kwacha ku migodi kutsekula migodi 10 mu zaka 5. Ndiye kuti kumene kuja kudzakhala ntchito almost 5 million jobs in 5 years tikatsekula migodi 10 imeneyo. Tikayikanso 500 billion kwa China kuzokopa alendo konseko kudzatipatsa ntchito zambiri. Ndimene tidzapangire ntchito kuti Amalawi akhale ndi ntchito zosiyana-siyana dziko lonse. Dr. Joyce Banda, mudzachita chiyani kuti Amalawi apeze mwayi wa ntchito mfundo zogwirika komanso zotheka mwansanga? 2 minutes. Mu chaka cha 2012-2013 ine nayamba program ya Kabasa
ndinagula njinga 500 kwa pasa Chinyamata, ndipo Chinyamata amene aja pano ndi 2.8 million amene akuyendesa mu database. This is proven, ndiye kuti ndi ntchito zambiri kwa Chinyamata. Ife tikufuna kupitiriza that program. Komanso makamaka kuti cottage industry tinaphunzisapo 2012-2013 timapereka ma tools, anyamata azipanga ma window, anyamata azipanga welding, anyamata azipanga carpentry, zimene zija ndi ntchito ndiponso ndi ma training ache kuma technical college. But pano ndakamba kale kuti timanga nyumba 1 million. Nyumbazo ine ndamanga kale ma district ambiri muno Malawi. And we know that pa station iliyonse imene akumanga nyumba pamakhala ntchito 20 pamene paja. Ndiye tikuganiza kuti nyumba zija zikakhala 1 million countrywide times 20 ndi ntchito zosawerengeka. Ndipo timachita chotheka kuti kumene tikumanga nyumba anthu omanga akhale ochokera komweko. Ndiye kuti tikupita kwa siya ndalama m'madera omwe aja. Olemekezeka mayi ndi abambo, ife tikukhulupirira kuti kukhala ndi civil service yokhala inspired ndi yofunikira kwambiri. Ndiye kwapanga train achinyamata athu amene akugwira ntchito mboma kwa achita reward. Ifeyo mene tinali mboma tinakweza ndalama ndi 50%. Panopo ine ndikuona they are demoralized, they are frustrated, chito sakugwira bwino. Nzipatala mwathu kuti mukhale anthu alandire chithandizo mwabwinobwino, anthu ogwira ntchito akhale okondwera. Ana athu kuti aphunzire school anthu akhale okondwera. Koma pomalizira ndi maphunziro asikana ndi achinyamata, ifeyo tagwirizana ku People's Party kuti secondary school ikhala yaulere kuyambira September. Ndiye kuti ana athu amene akuchita drop out because they can't go to school azatha kupita ku school chifukwa school ija sopano yasanduka yaulere. Dr. Banda, ndingofunsako pa nkhani ya free secondary school ifoti mwayitulutsa. Amalawi ena madandaula kuti maphunziro kuno ku Malawi anatsika pansi pamene boma linayambitsa maphunziro aulere aku primary. Chifukwa choti mmene timayambitsa tilibe zida zokwanira zoti tikhoza kulandira ana ochuluka amene anabwera mwadzidzidzi chifukwa choti school tsopano ndi yaulere. Tinalibe aphunzitsi okwanira, tinalibe ma classroom okwanira, tinalibe choko, ngakhale mabuku ophunzitsira. Apa mukupereka ganizo loyamba maphunziro aku secondary aulere. Mudzachita chiyani kuti mupange balance kufunikira kuti ana apeze mwayi wa maphunziro aku secondary komanso maphunziro akhale pa mulingo oyenerera? 1 minute kuti mungotilongosolera pamenepo. Kutheka kuti panopo madonors metamvera pano kuti ali frustrated, ali fatigued, akuchoka, koma pa nkhani ya maphunziro yokha inendi ndi chisimikizo ifanda chitakali kafukufuku kuti akhoza kuti thandiza ifeyo. Ineyo I don't think kuti we have any choice. Ifeyo ngati ziko sizingakhale zoona kuti olemera kulemererabe ana wakupita ku maskulu akumuzi ajana akapambana skulu akungokhala pamuzi. Ndiye ifeyo ndi ntchito ya boma ya People's Party kuona kuti ana tapereka skulu yaulere komanso ifeyo tichite upgrade aziphunzitsi, infrastructure tichite improve. Imene yoyo ndiyo savuta mwini. Ineyo ndikunena kuti sinangoyiganiza ndikuyinena mwawamba. Joyce Banda Foundation inayendesa skulu yaulere 20 years. Ndipo pano ndili pano chaka chino ndachita sponsor ana 3000 kupita ku secondary school. Ndiye ndikuziwa tsoka limene akupezana nalo ana mizimu kuti sakuphunzira school chifukwa cha kusowa school fees. Kusenza pamene pati kudalira madonors pa nkhani ya free secondary school education. Iya sina nini choncho. Ndanena kuti palibe amene sangatithandize. Madonors a World Bank yakuza kutithandiza kutithandiza school kulipira school ya anacha kuti tikhale ndi school ya ulere. Koma ndi ziko also likoza kutheka kupanga chotheka kupeza ndalama kukhala ngati starter pack kuti aja okuthandizana aja kukuthandizana ifa muli nazo kale. Zomwe kwambiri. Tipite kwa Atupele Muluzi, nkhani yokhudzana ndi kupereka mwayi wa ntchito kwa Amalawi, ntchito zolozeka, ntchito zogwirika komanso kuti zinthu zimene zichitike mwansanga. 2 minutes. Chiyambirira ndifuna ndichenjeze pang'ono kumangotchula kuti tizapeza ndalama mwakuti, tizayika ndalama mwakuti, osadziwa kuti ndalama zimene zichokera kuti, because kulibe ndalamazo. Tivomereze kuti si ntchito ya boma kulemba ntchito. Ntchito ya boma ndikuonetsetsa kuti ukhazikitsa ndondomeko zoyenerera kuti private sector ibwere iziyenda bwino izilemba anthu ntchito. Ndipereke chitsanzo, Nigeria state kumene kuja Matia state timalemba anthu over 100,000. Pakali pano chifukwa cha exchange rate ndalama yakunja, Nigeria ikulipira
to official rate ya 1,750. Pamene tikudziwa kuti pa black market ndi 4,400. Izi ndi zimene zapangisa kuti anthu 10,000 ntchito zawo zili pa chiopsezo. Tamva atseka. Makampani akutseka, zinthu sizili bwino. Koma tisanayende kuti tipanga chakuti, choyambirira tifotokoze nkhani imene ikuvutitsa anthu mdziko muno. Kusowa kwa ndalama, katundu mwangokwera mtengo tsiku ndi tsiku, komanso nkhani ya njala. Nkhani imene ikuvuta kwambiri ni njala ndi kusowa ndalama. Koma chuma chathu tiyenera kukonza bwinobwino kuti chikhulupiriro investors ndamene amalemba ntchito, private sector ndimene imalemba ntchito, nde ife tikukhazikitsa ndondomeko kuonetsetsa kuti private sector ikhale ndi confidence kuti ibwere kuno. Ndikukhulupirira kuti pa 16 September ndi reset manager tiyenera kuyambiranso kwatsopano kubweretsa mandondomeko zatsopano. Ndifake ndikufotokoza kuti miyala imene tili nayo mdziko muno, critical minerals, ni njira imodzi ikhoza kusintha chuma chathu cha dziko lino. Ine ndikukhulupirira kuti critical minerals panga leverage with the sovereign wealth fund, komanso ndondomeko zina zobweretsa investor confidence ndi zimene zipangise kuti chuma chathu chipite patsogolo, anthu apeze ntchito, ndi private sector ndimene imalemba ntchito. Akabambe ndakuona ni mwayimika dzanja. Yeah, ndimafuna ndingofotokozapo nkhani ya ma sources a ndalama. 30 seconds. Imene yaperekedwayo kuna kuti pano takhala pano tinabwereka ndalama ngati boma nkumanga. Mmene timamba Sunbed Hotel zinali ndalama za boma. Mmene timatsegula makampani ambiri a boma aja zinali ndalama za boma. Tikamadikirira anthu ena kuti abwere kunja tipangire zinthu, tikhala for the next 100 years sititsegula migodi, sitikweza za ntchito za kopa alendo, sitikweza za mafakitari athu. Tiyambe ifeyo kuyika ndalama zathu za boma mu zinthu ngati zimenezi monga tidapangira nthawi ya ngwazi mbuyomo, ndiye tikonza dziko lathu lipita patsogolo. Tikamangodikira anthu ena silipita patsogolo. Thank you so much. Tili pa nkhani yomweyo ndimafuna ndibwere kwa Atupele Muluzi pa mfundo zimene mwakamba. Achinyamata ambiri pano tikukamba pano akupanga graduate, anyamata ambiri mu ma university amene alipo muno Malawi. Timafuna mutifotokozere mfundozo kuti ndondomeko zimene mukuti muza konzezo kuti private sector izatha kulembanso anthu ntchito ochuluka ndi zotani. Izingongwambi komabe ndingofotokoza kuti building ino ndingongole sizingathekeso kuti zibwereka ndalama kuti boma izipanga ma investments in private sector. Muli ndi 30 seconds. Koma private sector, yeah. So if I tikunena kuti innovate, digitize, tikudziwa kuti nthawi ino ndi blockchain, business processing and outsourcing ndi njira imodzi imene kuzothandiza anyamata, innovation hubs kuti bwere kuno ndi njira imodzi. They need to innovate. Achinyamata ali ndi luso afunika apatsidwe kachitidwe katsopano using and leveraging on digital technology ndi njira imodzi. Komanso ndafotokoza kuti agriculture, ma sectors ena, sovereign wealth fund ikozothandiza obweretsa ma investors into the sovereign wealth fund kuti pange invest in the various sectors: agriculture, energy, mining and tourism. Ndamvapo candidate wina akutchula zokhuzana ndi msika osavomerezeka, black market. Mudzathana bwanji ndi kusintha komanso kugula ndalama zakunja pa msika osavomerezeka, black market? Tiyambe ndi a Joyce Banda. Black market itu imazikita solve yoka. Kumakhala black market anthu kumatenga ndalama kumakasintha kumene kucha. Koma mukayilongosola ya mbanki ndikufanana ndi ya ku black market, anthu samapita su black market. Ndiye kulongosola kwake ndichatakha kunena kuti kuyichita line kwa chayathu kuti igwirizane ndi yeni value ya dollar imene ichataita igwira ku banki icha ya 1,700 icha ndi yabosa. Koma itakhala kuti iyafika pa 4,000, which I believe is the true value of the kwacha of the dollar, anthu azasiya kupita ku black market chifukwa azapita kuti azapita ku banki. Izi ndikunena izi sizongoganizira zinachitika 2012 mmene tinkabwera zili chonchitu pacha IMF atachoka tikuyendera ku black market. Koma mmene inakhonzeka ya banki basi anthu sanapite so kuti ndipo anthu amatha kulowa banki kutenga $10,000 kumapita kukapanga ma business yawo. Ndiye kuyikweza ndalama dola mmene anthu akugulira ku banki, zimenezi sizachitikanso kuti moyo wa Malawi ulimbe kwambiri kuposa mmene zilili pano? Mmene tinali ifeyo tinachita zimenezo anthu ndi pamene moyo wawo unafewa kwambiri chifukwa plani imeneyo ndiyofunika kuganiza mozama, ndiyofunika leadership,
decisiveness kuziwa kuti pamene tikutere kodi tipange bwanji kuti moyo wa anthu usapweteke kwambiri, cushioning hardships za Malawi pamene mukupanga zimenezo. Ndi zimene ndinja tinkapanga cash for work, ndi zimene tinkapanga food for work, ndi zimene tinkapanga cash transfer, kuti anthu akupanga zimene zija anthu amati akauzanso tamuona zimene akupanga ali ayi anatiuza kale. Andi chachikulu kwambiri chimene ndiyenera kubwereza kumayankhula nawo azimayi Malawi ukakhala mtsogoleri. Malawians must know what you are trying to do, what is the problem, how are you going to solve those problems. Be all inclusive at all times and bottom up approach. Tathokoza kwambiri Atupele Muluzi, mudzathana bwanji ndi kusintha komanso kugula ndalama zakunja pa msika osavomerezeka black market, muli ndi mphindi ziwiri. Ndifotokoze motere kuti pakali pano tili ndi exchange rate awiri. Ina ya anthu olemera ndi rate imene ndi 1750 m'mabanki, anthu olemera akuipeza imeneji. Komanso tili ndi rate ina ya anthu osauka, anthu osowa, ndi imene ndi 4400 imene ili pa black market. Palibe mu Malawi kumidzi mu mtawuni imene akupeza dollar pa 1750, akupeza dollar 4400, komanso mwina ikukweraso. Zikutanthauza kuti business pakali pano ikupanga operate pa black market rate. Ndiye chifukwa chake kumuona kuti katundu angokwera mtengo, Amalawi alibe ndalama, alibe chakudya, chifukwa zimene zapangitsa kuti zibwerese umphawi ndi vuto la black market yathu. Ndiye ife tikufotokoza kunena kuti already tupanga operate at 4400. Njira imodzi zimene zikuchitika izizi ndi dala, chifukwa tikudziwa kuti akuluakulu akatenga mabanki 1750 official rate, akubwera pa msika kuzazigulitsa kwa anthu osowa, anthu osauka m'midzi, anthu amene akufuna kuti apeze dollar akuagulitsa pa 4400. Amalawi akuvutika. Izi zikuoneka kuti zimene tiyenera kuti izi ndi dala, ndiye zikufunika utsogoleri kuti zikhonze zimenezi. Liberalizing the exchange rate ndi njira imodzi, abolishing the peg ndi zimene to realign, and ukukhulupirira kuti realignment ikhoza kuchitika tikapanga liberalize the economy, chifukwa we're already trading at 4400. So I think it's extremely important that we have decisive leadership that comes in September and says, we are liberalizing, we are bringing international confidence, this is a reset, bring your investments into the country, we're going to stabilize our kwacha, and this is what is required now. It's about leadership. Dr. Kabambe, mudzatani pothana ndi msika wa black market? Lea, mundrama ya dollar ija kuti igule pa black market, muigula mukwera pa official mukuigula mmene igulidwira moja. Chimene chativuta kwambiri nchonera kuti muzaka zambuyozi ukumapanga chase black market umakhala ngati ukuthamangitsa mphepo, timatero in economics chasing the wind, ndiye sizimakuthandiza china chilichonse. Apapa zili ngati uli ndi malungo ndiye ukumva mutu, ukumwa panado sumachira malungo acha, ufunika umwera. Timainati bwere kwenikweni tidziwe kuti vuto limene bweretsa ma exchange rate awiri ndi chani. Ndi vuto na kuti tikutulutsa katundu ochepa kunja, tikutenga katundu ambiri kuchokera kunja. Tikonze zimene zija katundu ambiri kuchokera kunja uja ndaboma. Government expenditure tichepetse kwambiri. Tikangochepetsa government expenditure, demand ya katundu wako kunja wachepa, wafanana ni madola amene nawaja, ndiye simukufunikanso devaluation ina iliyonse. Ndikusiyana kwambiri ndi anzangawa chifukwa iwo wa the pro devaluation, ife sa pro devaluation, kodi peteleza amene alili pa mtengo wake uja wa 150,000 kwacha, tikaipa ngaso devalue ndalama yathu fika pa 4,000 kwacha, feteleza uja fika pa mtengo wanji, alimi akwanitsa kugula nanga mbewu zifika pa mtengo wanji, mapesa zafika pa mtengo wanji, ziko lifika powabwa kopya kwambiri. Tikati tipange devalue currency yathu, ndalama tuitheratu mphamvu kutheratu, ife tikufuna kuti tilimbane ndi boma likuononga ndalama zakunjali, kuna kuti tikakonza zabomazi basi ndalama yathu ikhazike bwinobwino, sipakhala pressure ya demand on products, on imports from outside the country. Thank you so much. Dr. Joyce Banda, mafuna muyankhepo. Mafuna ndinene kuti muli ndi 30 seconds. Mafuna ndinene kuti ndizoonadi kuti devaluation ndiyosafunika, koma tikunena kuti pakali panopo vuto la black market ndi ku banki liyenera kuti lite.
kuti lithe vuto limenelo ndiye ipezane iyi ya 4,000 ndiye ku banki. Iwo munthu akamapita ku banki aziziwa kuti ndikukatenga true value ya dola yanga. Ndiye munthu wagulisa Ford awalandira $1 kupita nayo ku banki 1,700. Koma akuziwa kuti dola yomweyo ndikanapita nayo ku black market 4,000. Ine ndikuona kuti si chilungamo. Ife tikuabera anthu 1,700 si value ya dola. Tiyenera kupeza njira yochitira close that gap. Whatever method we use, but it is imperative for us to close that gap. Dr. Joyce Banda Atupele Muluzi mutha kuyankhapo za pro devaluation. Ine sina kambe za devaluation. Ndanena kuti liberalized the exchange rate. Zikusiyana, as an economist akudziwa, there's a difference. Komanso ndikunena kuti we're already operating at 4,400. So already the people of Malawi are paying goods, and businesses are paying forex at 4,400, the black market rate. Kulibe foreign exchange. Mabanki dzana lachida kunena kuti kulibe letu forex. Ndi ndrama imene tikunena kuti 1,750 per dollar. Kulibe. So we're already operating at 4,400 to the dollar. Dr. Kabambe mutha kuyankha komaliza 30 seconds pa nkhani imeneyo. Pa exchange rate regime nda atatu kwenikweni. Makhandi bati managed float, makhandi float exchange rate, makhandi fixed exchange rate. Pano pati ndi regime imene apanga fix artificially mola kuika kwambiri. Koma vuto la ine ndina kuti kuchokera 1994 tinali 1 kwacha to $1. Lero tafika pa 1,700 kwacha to $1. Tikuliwononga dziko lathu ndrama yathu ikamatha mphamvu chonchi chuma chimagwa simokha chitukuko tikonzenso ndrama yathu ya dziko lino tikonze osati pogwetsa ndrama yathu yakwacha kapena further liberalization. No, that's not the correct way to do it. Chabwino takhala ndithu pa nkhani ya zachuma tisunthe tifike ku nkhani ya ulamuliro wabwino, good governance pa Chingerezi, ndipo mafunso amene ndifunse apa funso loyambali amene ambe kuyankha ndi Atupele Muluzi, kenako tipita kwa Dr. Kabambe, kenako kwa Dr. Banda. Nkhani yakatangale kuno ku Malawi ikuoneka kuti ikupitirira kukhala vuto lalikulu kwambiri makamaka pa mmene anthu akuyendetsera zinthu mboma. Kafukufuku amene Afrobarometer inachita ndipo anatulutsa zotsatira zake mu 2024 momwemo anapeza kuti Amalawi 66 mwa 100 aliwonse akukhulupirira kuti katangale wachuluka kwambiri mzaka zimene zapitazi. 52 mwa Amalawi 100 aliwonse akukhulupirira kuti boma sili kuchita bwino pothana ndi katangale. Kusonyeza kuti pamenepo pali vuto. Anthu osati kunena apawa akupitirira theka la Malawi akudandaula kuti zinthu sizili bwino. Nafuna kuti ndingoyamba kaye ndi funso lachidule kuti ndi chifukwa chani ndondomeko zomwe zilipo zofuna kuthana ndi katangale mdziko muno sizikugwira ntchito. Ndikupatsani kaye 1 minute kenako ndibweranso kuti tikhale ndithu ndi kanthawi kuti tilongosolane nkhani imeneyi. Ndiye ndiyamba ndi umeneko Atupele Muluzi, mukuona kuti mchifukwa chani ndondomeko zomwe zilipo zimene zinayikidwa kuti tithane ndi katangale mdziko muno sizikugwira ntchito? 1 minute. Katangale amene aononga dziko lino ndinapereka timakamba za foreign exchange ni dala, it's part of corruption. Mukuona anthu olemera akugula 1,750 per dollar, akuitenga ndrama yomweyo kukaigulisa kwa anthu osauka midzimu mtaunimu, anthu osowa ndrama 4,400 per black market. Ife tikatenga boma tikunena kuti we're going to be decisive on dealing with corruption. Number 1, kuonetsetsa kuti corrupt officials must be arrested and must face justice. Komanso repatriation of funds, restitution. Ndrama zobedwa zambiri zili kunja kapena neneso kuti ndrama zambiri zimene zinaperekedwa mosayenera ziyenera kubwerera mdziko muno. We have to be decisive. Utsogoleri paufunika, it's all about leadership. Mtsogoleri azikhala munthu amene alibe mbiri ya katangale, azikhala mtsogoleri amene ali serious kuti apanga deal ndi nkhani ya katangale. Chabwino tibweranso kwa inu Amuluzi kuti mutilongosolere bwino lomwe zimene mwayambako apazi, koma nafuna ndifike mwansangasanga kwa Dr. Kabambe. Inu mukuona kuti ndi chifukwa chani katangale sakutha kuno ku Malawi? Vuto lili pati? 1 minute. A president Chakwera alika kachifrezi kawo amati ntika anthu amene ali mkati mwa katangale amenewo amene akupanga kazi zikulu kwambiri. Vice President adziko lanena kusera pa kuti mboma muli mbapo osati zamasewera.
na yeso bendulo ali ndi zosera zofotokoza ukatanga amene akuyendera mboma anthu akuba actually boma lililonse khali kukhalapo dziko lino akumangopanga perfect the art of stealing. Muyang'ane anthu andale dziko lino akamalowa ndalezo mwina akamalowa mbomamo ali galimoto imodzi mwina ali nyumba imodzi akamatuluka they are fifth rich. Muyang'ane among the richest Malawians dziko lino mupeza kuti top on the list of politicians ndi mbava akatangalira akuchitika mbomamo ndiye athetsa bwanji alondola bwanji ndondomeko zothetsera katangale pamene wafuna apindule mkadale uja abe motivation yoyambira ndale afuna abe zotsatira zake basi sanga zilondoleze ndondomeko zimenezo. Dr. Joyce Banda, mfundo zothanirana ndi katangale tili nazo mdziko muno koma katangale sakutha. Wafunsa Malawi akuti katangale akukulira in 1 minute. Ndi chifukwa chani ndondomeko sizikugwira ntchito? Ndondomeko sizikugwira ntchito chifukwa cha weak leadership. The attributes of one of the attributes of a good leader is the ability to assemble a good team. Ndiye munthu zimene zananena ndi Joyce Banda ku Malawi ukakhala kuti uli ndi good team imene ima kumvera iponso ima kuthandizira. Discipline ndi imene imafunika kwambiri. Decisiveness as a leader. Munthu akagwidwa katangale ayenera kumangidwa. And dziko la Malawi likhoza kuvomereza kuti ngati pali leader amene anachita fight corruption ndi kumanga anthu 72 ndiye Joyce Banda. And I don't know anybody else who has arrested 72 people. But zimene zimatengera kuti iweyo leader uyike mutu wako panjanji chifukwa aja uko achita fight aja they are very very strong people, they are very rich people, they are powerful people. Sikuti amango kusiyasiya yani koma ifeyo we don't have a choice as a nation. And zonse pakali panopo our governance institutions are very weak. Right now ku immigration kulibe leader, right now kaya ku SCB kulibe leader. Why? Zikoma kwambiri. 1 minute yanu yakwana koma ndikubweranso kwa inu Dr. Banda ndiyambirenso ndi Atupele Muluzi sitingapitirire mene zinthu zili musizoona kuti 66% ya Malawi izinena kuti sitilowera in the right direction. 52% a Malawi azinena kuti katangale wachuluka kwambiri. Mudzachita chiyani zosiyana ndi zimene tikuchita panozi chifukwa clearly zimene tikuchita panozi zikuoneka kuti ndiye kuti sizikuthandiza koma ngati zikuthandiza mwina inu mukhoza kutiunikira koma mudzachita chiyani zosiyana ndi zomwe tikuchita panozi othana ndi katangale mdziko muno. Nkhani yakhalitsa yamanga nthenje pakati pa Malawi. 2 minutes mudzachita chiyani kuti ite nkhani imene? A fish rots from the head down. I think that's the statement. Kamuchichewa somba imaola kuyambira kumutu mpaka na kumusi. I think that's a correct pronunciation. I think it's all about leadership. Inenda kalandale 20 years. Ndaonetsa kwa Malawi kuti nimagwira ntchito mozipereka ndilimbe mbiri iliyonse kuti nasolola pena pache is all about leadership. Chifukwa anthu amasata mtsogoleri akakhala kuti mtsogoleri ndi munthu amene alibe chidwi pa nkhani yosolola system yonse imapanga respond. Fake ndinena kuti opportunity yathu ulendo uno from September it's an opportunity to reset, to change the direction and the trajectory of this country. That is why ndikunena kuti it all boils down to the leader who is in charge. Koma mtsogoleri asakhale ndi mbiri ya katangale chifukwa ngati zili choncho azateteza anzawo azateteza ena amene akudziwa kuti anagwira nawo ntchito kapena napanga limodzi katangale ndifake dziko laonongeka mpaka na lero. Nthawi yakwana kuti tizawunika atsogoleri athu. We need to begin to understand who our leaders are. Chifukwa decision mene tukupangayi si amasewera. Ndifuna ndapanga wona Malawi si amasewera. Vote yanu ndi moyo wanu. Vote yanu ndi tsogolo lanu. Mukapangaso mistake chisankho chimenechi tidikireso zaka 5 zina kuti zinthu zikhala mene zilimo. Koma atsogoleri achilungamo tikuwadziwa, atsogoleri amasomphenya tikuwadziwa, mfake tunena kuti nkhani yonse yagona pa utsogoleri. Amuluzi 30 seconds ndikuona ngati kuti pali chiopsezo tikati tingodalira khalidwe la munthu uyo kuti uyu akuoneka kuti sangachite zimenezi chifukwa akalowa nkuyamba kuchita zimene zija walowa kale tu wayamba kuchita zimene zija.
simukuona ngati pali chiopsezo pamenepo in 30 seconds? Yeah, palibe munthu timamudziwa mtsogoleri amaoneka poyera makamaka tikudziwa anthu ambirimbiri mdziko muno amene amazipereka kugwira ntchito bwino alibe mbiri zatangangale palibe nkhani izi zimakhazi. This is what is required to bring confidence in order to fight corruption. Sizingatheke munthu uli ndi zinkhani ndio unaenda ukapanga deal ndi corruption. No one is going to take you seriously. Chabwino. Tipite kwa Dr. Kabambe. Mudzachita chiyani zosiyana ndi zimene zikuchitika panozi kuti tithane ndi katangale ngati mudzachita zimene zikuchitika panozi mutiuzanso kuti ife tidzapitiriza izi koma tidzasintha izi? 2 minutes. choyambirira ifa UTM tinadzipanga committee kuna kuti tidzachotsa immunity ya president pa nkhani ya prosecution ku nkhani za katangale. Chimene choyambirira tidzapititsa lamulo parliament yochotsa immunity ya president. Equality under the law. Aliyense akhale equal under the law. Ngati president walakwa nayenso akhale prosecuted. Ndiye kuti sipakhala ma sacred cows enali wonse. Mtsogoleri iwe ngati upange lead ndi nkhani imeneyo nduna zako zonse ndi wonse ogwira ntchito adzadziona kuti there is equality under the law and tichite zoyenerera. Chachiwiri chimene tidzapange ife a UTM ndikupeza a very highly competent ACB director. Ndi timu yake yonse ya ku ACB tapase some resources okwanira komanso autonomy yakuti they can go after everyone else including the president. Chachitatu chimene tidzapange ife ndikuonetsetsa kuti office ya auditor general taipatsa auditor general who is highly competent ndi timu yake ya competent ndi ma resources oti agwire ntchito yawo bwino lomwe. Komanso ifeyo tazipanga committee ya UTM tikangolowa mboma tipanga forensic audit ya ma departments onse aboma kuyambira ku State House mpaka na kukathera ma departments onse. Forensic audit imeneyi idzakhudza any payment 5 million kwacha and above. Tikapeza china chilichonse menemo aliyense will be prosecuted accordingly. Komanso finally ifeyo tidzaonetsetsa kunena kuti ma public officers onse amene apezeke ndi china chiyonse palibe amene akukoti sacred cows akusungidwa koma aliyense is being prosecuted and also kumakoti tidzaonese milandu yonse ikumayenda mofulumira kwambiri kuthana ndi katangale mdziko lino. Tathokoza Dr. Kabambe. Mwina tiyambe tsopano kumanena zinthu mwachindunji. Sikoyamba kumva malonjezo ochotsa immunity ya president. Tinamvako ena akunena kuti tidzachotsa immunity ya president. Tikuyankhula pano ma president onse amene akukhala atsogoleri akhala kupanga enjoy immunity imeneyi. 30 seconds. Mukadzalephera kuchotsa immunity ya president, amalawi adzachita chiyani? Joabu UTM sinalowe mboma ngati at president's level payokha. Ndiye ife funso mzati funso 2030 tikadzalephera limene lipite kwa amene analonjezawo sadachite koma ife tikunena tidzachite ndipo tidzazichita. Ayi ngati commitment yanu kuti tione kuti muli serious ili mudzachotsa immunity ya president. Ndiye mutiuze kuti ife tikulonjeza tikadzalephera kuchita izi amalawi dzachiteni izi. Mwina ndi pamene tingakhulupirire. Ife talonjeza we have made that commitment kuti muchaka choyamba cha ulamuliro wathu lamulo limene bill limene zapita parliament ikadutse yochotsa immunity ya president from prosecution. Dr. Kabambe tibwerezenso funso limenelo. You have 30 seconds. Tufuna mutiuze ngati amalawi mukati musazapange zimenezo amalawi azatani? Amalawi ndamete kuwauzawo pano kuti ife tapanga commitment imeneyo yakuti tizapanga zimenezo. Mukazakhala kuti zimenezo simunapange adzatichotsa 2030. Zikomo kwambiri. Pa nthawi imeneyo mudzakhala kuti ndinu mtsogoleri wa dziko and you will be untouchable. For immunity imene mukuti mudzayotsayi, you will be enjoying the same immunity. That is why timafuna timvetsetse komabe tamva yankho lanu. Mwina tipitilize funso limeneli tipite kwa Dr. Joyce Banda. Mudzachita chiyani zosiyana ndi zomwe zikuchitika panozi koma ngati mudzapitilize munenanso kuti ife tidzapitiliza izi koma nkhani ndiyoti tithane ndi katangale tisiye kuimba nyimbo ya katangale koma tichite decisive action yothana ndi katangale. 2 minutes Dr. Joyce Banda. In 2012 nditamva kuti kukubedwa ndalama, I was alerted by an ambassador of European Union. I told the nation and I put in place, I instituted a forensic audit funded by the British government. That audit report
resulted in anthu kumangidwa, including nduna zanga za government yanga. I proceeded kuchitanso put in place team yoti ifufuze further mpaka na ikafike ku ACB. Ndiye ine ndikunena kuti zimene zizikhoza kutheka when a leader is committed. Is committed ifukwa iweyo in the process yopanga zimene zija umatozedwanso. Koma ifeyo ine ndikulonjeza kuti kukhala mboma chimene chimafunika chachikulu anthu aja aziziwa kuti ndikaba ndimangidwa. Ine namanga ndi nduna zanga zomwe pamene naziwa kuti akuba. Ndiye kuti going forward kuchita make sure kuti anthu aja ali disciplined, akukumvera iwe, akukuopa iwe ngati leader, akuziwa kuti akaba achosedwa ntchito ndiponso amangidwa. Ukachita forensic audit, onse amene anatuluka mmene mu 72 ndi manena kuti anamangidwa aja anatuluka mu forensic audit limene. Zikomo kwambiri Dr. Joyce Banda. Leah. Zikusonyeza kuti ma candidate nonse amene muli pano tikugwirizana kuti mu dziko lino muli katangale. Mwabwera apa mukufuna amalawi azakusankheni. Come 16 September 2025 mwasankhidwa kukhala mtsogoleri wa dziko lino. Mwachidule tatifotokozereni kuti mudzatani pothana ndi katangale yemwe amachitika ku mabwalo a milandu. Ndikupasani 30 seconds akabambe. Ku mabwalo a milandu tikakhala ndi ICB amene akugwira ntchito yawo bwino athana naye katangaleyo ku mabwalo a milanduko monga amene athana ndi katangale mu office ya president ndi executive branch kandi ku parliament ndi ntchito ya ICB kufufuza katangale kwina kulikonse mosasankha ndi kuthana naye kulikonse kwina akampezeko. Dr. Joyce Banda, mwachidule tatifotokozereni kuti mudzathana bwanji ndi katangale yemwe amachitika mabwalo a milandu. 30 seconds. The problem imene mwanena ije kuti anthu ali ndi immunity, ma president, immunity imene ije imakafika mpaka ku court. Judge samatheka kungomuchosa ntchito yayi. So first thing that we must do is as a nation agree, are we going to look at those laws again? Kuti kodi judge akamapezeka kupanga izi tingampange chani? Ifasi kuti mumangotheka kungonchosa yayi amafunika mpaka na ikafike ku parliament. Ndi chitetezo chimenecho amaziwa kuti palibe amene angandikhuze. Ndiye kuti inunso mukuziwa kuti majaji samachosedwa wamba yayi. Zikomo kwambiri Dr. Joyce Banda, ndimafuna inu ngati mtsogoleri amene muli pano kuti amalawi akuponyereni vote kuti mudzathana bwanji ndi katangale ameneyi. Without pointing a finger on anyone else, mudzathana naye bwanji katangale amene mabwalo a milandu. Ine sindingachita point a finger at anybody else. Ndikukuwuzani kuti kuma court it's not easy to remove a judge. It is the law that must be revisited. We must make sure kuti malamulo aku court akulola Malawi kuchosa judge akakhala kuti akupanga zakatangale. Right now mukhoza kukumva koma palibe chimene mungapange. It is such a long process. Zikafike ku parliament achitidwe impeach, achitidwe chani, koma ine proposal yanga, my recommendation here this evening would be that we look at the law again, and indeed I want to agree with you. There's katangale there. Dr. Joyce Banda. Mwachidule Atupele Muluzi tatifotokozereni kuti mudzathana bwanji ndi katangale yemwe amachitika ku mabwalo a milandu. 30 seconds. Katangale ndi katangale ndizoyipa zikuononga dziko la Malawi. Ine ndikufuna ndinepo yera panopa ine ndithana ndi katangale ngandipasa mpata kuti ndiyendese dziko lino. Tikukamba za mabwalo a milandu. 30 seconds. Katangale ndi katangale kandi kubwalo kwa mulandu kandi chani ndi katangale. Ine ndikunena poyera ngati sinikwanitsa kuthana ndi vuto limeneli ine ndzatula pansi udindo as president of this country. I'll be prepared to resign as president if I don't deliver on the pledges, and I will not seek re-election. I know we can decisively deal with corruption because this is what has destroyed this country. Whether it's in the judiciary, whatever sector, corruption is corruption, and there'll be no sacred cows. 30 seconds. Dr. Kabambe, mudzathana bwanji ndi katangale ku nyumba ya malamulo. Chimodzimodzi kuti no mene ICB agwire ntchito yawo ku judiciary agwiranso ntchito yawo chimodzimodzi ku nyumba ya malamulo kulikonse kumene kuli katangale malinga ndi malamulo a dziko lino akuwapatsa mphamvu ICB kupita kulikonse kumene akampeze katangale adzathane naye amene. Dr. Joyce Banda, ku nyumba ya malamulo mudzathana naye bwanji katangale? Ku nyumba ya malamulo kuli easier than ku court. Chifukwa ku nyumba ya malamulo akhoza kuchosedwa munthu uja. Ndiye ineyo ku nyumba ya malamulo make sure
just like mboma amene tinachitira 2012 kuti anthu aja akachitidwa identify aweruzidwe milandu ndiponso ena kumangidwa amangidwe. Nthawi imeneje ndi nduna zomwe zinamangidwa ndipo nduna zina zimene zinamangidwa chaka cha 2012 zinali members of parliament. Tathokoza kwambiri Dr. Joyce Banda Atupele Muluzi, mudzathana bwanji ndi Katangale ku nyumba ya malamulo mwachidule 30 seconds. Mene ndafotokoza Katangale ndi Katangale tionetsetsa kuti amene akukhudzidwa ndi nkhani za Katangale amangidwe azengedwe mulandu komanso tibweresa zinthu zatsopano. We're going to digitize government services and ensure that we eliminate corruption using digitization. And we're also going to make sure that there is going to be a proper focus on ensuring that we find how the means, how one, in terms of asset declaration, but also find out the means how people have acquired wealth. Dr. Kabambe, pakati pa nduna komanso mtsogoleri wa dziko mudzathana naye bwanji Katangale 30 seconds. Choyambirira chimene zapanga ife boma lonse ndikuonetsetsa kuti tapanga institute amati pre-inspection audit. Payment inene sisanachitike mboma tionetsetse kuti ma auditors ayunika kuti ndalama zake ndi za mtundu wanji, process yake inaenda mwa mtundu wanji, ndiye payment isanachitike boma lonse pakhale ma auditors oyunika ntchito manager. Komanso anthu akamatuluka mboma ndi kumatuluka tidzapange institute lifestyle audit. Munabwera ndi magalimoto ngati, nyumba zingati, nanga paramuliti zingati, tidzalimbikitse lifestyle audit. Thank you so much. Tikukamba za Katangale amene amachitika pakati pa nduna komanso mtsogoleri wa dziko. Ndimafuna mutiuze mwachidule amalawi specifically mudzathana naye bwanji Katangale amene amachitika pakati pa nduna komanso mtsogoleri wa dziko. Ndi zimene ndanenazo kunena kuti lifestyle audit kuti anthu aja akamalowa nduna zija kandi public servant wa mtundu wanji akulowa ali ndi wealth ya mtundu wanji, pakamata nthawi wealth yake ndi mtundu wanji afotokoze ngati pali unexplained wealth, ngati sangate fotokoza must be prosecuted. Komanso payment iliyonse ya boma isanachitike akhale mauditors epanga inspect kulotonthaza kuti sipadzakhala any dubious payment that takes place going forward. Dr. Joyce Banda, you have 30 seconds. Mmafuna kuyankhapo? Mafuna kuyankhapo kunena kuti kunduna kuboma nduna zija what I did, I'm talking from experience. Dr. Daza is here. I appointed a minister for good governance. The nduna inapanga committee yopita office by office, department by department, kuchita institute ma audit kupeza ngati ndalama zikutayika ndi kuchita make sure kuti anthu amene akuba ndalama zija amangidwe. Ndikulupira Muluzi simuna yanke nkhani ya executive. I think tikulolani kuti muyanke kena kuti pite kufunso lina. Nkhani ya executive zingofunika kuti wina zangoyesa azamangidwa. Zikomo kwambiri. Mwayankha mwachidule kwambiri. Ndinafuna ndingokuponyerani funso limene anena Dr. Kabambe la lifestyle audit. Zimenezi zilipo kale tikuyankhula pano kuti anthu aziunikidwa koma zimaoneka ngati kuti it's cosmetic. Anthu amangopanga palibe munthu amene amakakamizidwa kuti achite zimenezo kapena kuti akalephera kutero chichitika ndi chani. Anthu analowa alibe katundu akulemera tikuwaona. Tatiunikirani kuti nkhani ngati imene akunena mukuona kuti ingathandize bwanji ngati dziko kuti mwina lamulo lija anthu aziliopa liziluma kusiyana ndi kungonena kuti tidzapanga izi anthu kuti nkumapanga declare ena akunama pomwepo popanda chochitika. 30 seconds. Honestly, first government kangolowa boma anthu angapo amangidwe, it will send a very strong signal that it's not business as usual. Maiko amene apanga zimenezo, they've been able to fight corruption. It's a very serious vice. Zikuononga mioyo ya Malawi, anthu azamangidwe ngati analakwa, and there will be zero tolerance on corruption. Palibe kupepesa so iyayi pankhani imene. Zikomo kwambiri. Ndipereka 30 seconds chifukwa funso ndingofuna kuti tingolandira chitsimikizo kuchokera kwa inuyo atsogoleri athu. Tiyamba ndi Dr. Joyce Banda kenako Atupele Muluzi kenako Dr. Kabambe. Nkhani yopereka ma contract kuboma ku anthu opereka ntchito kuboma ikuoneka kuti imachitika mwachisisi kwambiri andi mapeto ake sitidziwa kuti ndalama zikupita kuti. Timakamba za ngongole yopitirira 20 trillion kwacha imene tili nayo koma kuti umuyimitse Malawi nkumfunsa kuti kodi ndalama zimenezi zinapita kuti ndiko chepa amene angakuuze.
ena akhala akupempha kuti mwina ndipofunika kuti ma contract onse amene anthu akupatsidwa mboma aziyikidwa poyera kuti anthu adziwe kuti contract iyi yapita kwa uyu ndipo akugwira ntchito iyi kuti amalawi azitha kudziwa. Mwina tikamauzana kuti tsopano tili ndi ngongole yochuluka chonchi, amalawi ena adzakhala mboni kuti ndizoonadi tidaona kuti ndalama zotere zinapita uku, contract inapita. Ndeni mangofuna ndimve commitment yanu ngati ndinokonzeka kuyika ma contract onse omwe anthu akupatsidwa mboma poyera kaya ndi pa internet kuti anthu azitha kupita nkumakaona. Dr. Joyce Banda in 30 seconds, ndinokonzeka kuchita zimenezo? Kale zinkachitika kuti akachita advertise amaperekanso date yoti lero akatsegula maujeni mabidi aja, anthu nkukasonkhana, anthu nkuona kuti zatsegulidwa, anthu akuziwa kuti ine ndalephera chifukwa uyu anachita better than me. Imanager system imanager pano inasokonekera. Ndimangomvesedwa kuti akuti analandira 20 billion 3 billion ndiyo mukayang'anisisanso zikukhala kuti zachisokonezo. Ife inaende ndisimikize kuti tizapita back. We are not even reinventing the wheel. We've been there before. Zinthu zinkaenda bwinobwino. Zikomo kwambiri. Atupele Muluzi, commitment uchokera kwa inu? Commitment because opereka imeneyo, no problem. Koma the issue mene ndifuna ndifotokoze kuti vuto mene lilipo mdziko lino timatenga kuti boma ndipo mamene ndipojerera. Ntchito ya boma is not to do business. Business in private sector. Let's grow the private sector. Tionetsese kuti private sector yathu and azikapanga drama ku private sector, not in government. But I agree with you, transparency is very key on government contracts. Zikomo kwambiri. Dr. Kabambe, commitment uchokera kwa inu? Commitment yo ilipo kuma chimechi kumavuta kwambiri pa nkhani ya procurement. Panopo procurement ya boma it's a criminal enterprise. Anthu akulemera nayo kwambiri chifukwa cha mmene amapatsirana ma contracts iwo. Ife IUTM ndi nkhani ya pre-inspection audit contract iliyonse sanaperekedwe ma auditors aunike munasatira ndondomeko zanji nanga mtengo umene mukuti atofuna mukonzere chimene mpha mukonzecho ugwirizana bwanji ndi mtengo wapansika. Ndi pre-inspection audit izapanga clear and clarify that problem. Zikomo kwambiri. Ndifunsa funso ilekena kwa ndimpatsa nzanga kuti afunse koma for 30 seconds nkhani ina imene amalawi akhala kudzidzimuka nayo ndi ama contract amene akhala kuperekedwa ku makampani abodza kapena makampani osadziwika bwino, nkumamva kuti ndalama zochuluka chonchi zagwiritsidwa ntchito ku makampani yakeyo sikudziwika bwinobwino kuti machita chani. Nangofuna kuti mutiunikire kuti inuyo mudzachita bwanji kuti mchitidwe ngati umenewu udzathe kuno ku Malawi. Tiyamba ndi inuyo Atupele Muluzi kenako Dr. Kabambe kenako Dr. Banda in 30 seconds. Tangoona kuti kachitidwe kamene ngatsopano za mabochare ndi zino zotero nzopsa kwambiri. I think it just requires new leadership. Utsogole watsopano tisinthe zinthu mdziko muno. Babwere boma lina latsopano pa 16 September zonsezi tithane nazo tiyambireso patsopano. It is not okay. What is happening is damaging this economy and it's affecting people's lives. Zikuononga miyoyo ya Malawi. Nde izi ziyenera kuthetsedwa, kuthetsa kwake ndi Malawi. Zikomo kwambiri. Dr. Kabambe 30 seconds. Precisely nchifukwa chake tuna kuti pakhale ma pre-inspection audits. Musanalipire chilichonse. Pakhale ma auditors aone kuti mufuna mumulipire ndani. Munapeza njira yanji kuti mumpezere munthu uja. Mtengo wake anachaje wa mtundu wanji. Ndiwoyenera kapena ayi. Ma auditors akakhati sali satisfied asalole zichitike. Timachita kale ku nduna wa za umoyo pama kama fiscal agent amapanga spend ndalama za global fund ndi madera ena zimayenda bwinobwino. Zimenezo zakhale government wide. Dr. Joyce Banda 30 seconds. Because I think your concern ndiyo kuti mukupezeka tikugula fertilizer kubucha and so on. I think that's what you are worried about. And I would like to tell you kuti zimene zicha it is about leadership. Because munthu lero achitidwa discover kuti amagula kubucha fertilizer siku lina akupanga kwa kuti zonse zichazola kuika zokha koma munthu uja kupitiriza bali pa ntchito sana chosedwe. Pamenepo ndi pamene pali vuto. Pempho life ndilonena kuti imeyo commitment yanga ndionena kuti ndipo anthu akuziwanso kuti ine ndikangozindikira zimenezo munthu uja ntchito imamutera kuchosedwa ntchito. Atachosedwa awiri atatu kumangidwa awiri atatu zikhoza kutha even now. Zikomo kwambiri. Kuyankhula anthu andale kumachuluka kwambiri koma kuchita kumakhala kochepa pena kuchita kuja osachitanso.
mwayankhulapo zambiri makandidate nonse nkhani ya ACB, office ya auditor general kuipasa mphamvu komanso mabwalo a milandu kuti agwire ntchito yawo. Mudzatani poonetsetsa kuti bungwe la ACB, office ya auditor general ndi mabwalo a milandu akugwira ntchito yawo mwaukadaulo popanda kulowererapo kwa anthu andale. Dr. Dalitso Kabambe, you have 2 minutes. Ndizoona adi ine ndi mmodzi mwa Amalawi ambiri amene ndakhala ndikudalira nkhawa ndikudandaula kuti zimene maziyembekezera ife Amalawi zichitike nthawi zambiri andale samazichita. Ndiye pano ndachoka ku professional ku technocrat life ndabwera kundaleku ndimafuna ndionenso kuti zimalepherekera pati. Ndiye Amalawi atidikirire akatipatsa udindo pa 16 pano tikufuna zimene timazidandaula zoti zichitikezo tizichite ulendo uno ngati UTM. Ndipo ndifuna ndatsimikizira Malawi ifeyo tikalowa mboma zonsezi tizichita. ACB tipeza a very very highly competent ACB director ndi timu yake yonse ndiko apatsa ndalama resources oyenera agwire ntchito ya with full autonomy osayang'ana office naso ya munthu. Auditor General's office tipeze competent auditor general, tipeze anthu okugwira nawo ntchito onse abwino, tapase ma resources awo. They must do the forensic audits across government wide. Chimodzimodzinso akumakoti chief justice aonetsetse kuti makoti akumatsatira milandu mu nthawi yake. Milandu isamatenge ages kuti iite yayi. Ngati pali nkhani ayiunike nkhani yonse ija, ayifotokoze, ayimalize nkhani ija. Ngati munthu walakwa, justice must prevail. Justice delayed is not good enough. Chotera aonetsetse kuti kumabwala milandu ikafika mene kuja ikumanenedwa ndi kutha mu nthawi yake. Anthu amene angoganizidwa osalakwa azitha kutulutsidwa. Lero kuma prison kwathu ku remand kuli anthu ankhani ena anangobaka nkhuku, ena anangobaka chani, milandu yawo ndi angona zaka ndi zaka. Ena angoganiziridwa pamene makhoti sanamalize nkhani zimenezo. Tidzaka mbanda chief justice kuti aonetsetse kuti milandu ikumatenga nthawi yochepa. Period ya malamulo yoti mlandu utakambidwa ndi kutha azionetsetsa kuti zonse zachitika. Tikatero ndiye kuti justice system yathu mdziko muno ikhala yabwino. Tathokoza kwambiri. Munazafotokozapo pa nthawi ina mukamba za nkhani yakatangale kuti vice president Michael Usi akumakamba kwambiri nkhani yokhuza katangale kuti mtsogoleri akukanika kapena mtsogoleri wa Director General kubungwe la ACB akukanika kumanga anthu kapena kuthamangisa milandu yakatangale akhoza kungomuchosa Director General. Ino timafuna tidziwe kuti in case kuti mwapasa mphamvu, mwapasa ndalama koma sizi kuchitika nkhani yothana ndi katangale, inu mukhoza kutani? 30 seconds. ACB director amapanga report I think ku parliament, legal affairs committee of parliament, na also akaini ntchito yoonetsetsa kuti ngati saukwanitsa ntchito yake ate kunchotsa pa udindo wake. Just like the director public prosecution amapanga report ku legal affairs committee of parliament, ngati sakutha ntchito yake amuchotse ntchito yake. Ndicho linga kuti abweretse munthu amene angathe kugwira bwino ntchito. Koma tingatsimikizira Malawi kuti ife ayuti mudzaonetsetsa process yayenda bwino yosankha a highly competent ACB director. Si zimene ziliko pano zoti tingokhala opanda director of ACB for many months and indeed over here now. Funso lomweli likupitanso kwa inu Dr. Joyce Banda, ndipo muli ndi mphindi ziwiri kuti muyankhe funso limeneli kuti mudzatani poonetsetsa kuti bungwe la ACB, office ya auditor general ndi mabwalo a milandu akugwira ntchito yawo mwaukadaulo popanda kulowererapo kwa anthu andale. Tingonena kuti all governance institutions pakali panopo ndizofunika kuziyang'anisisa chifukwa mukaona akugwira ntchito opanda upangiri, ndalama zosakwanira, ntchito sikutheka. Ma organization ena ngati ku ACB kulibe atsogoleri sanasankhe, nthawi zina zimakhala ngati kuti kodi kapena ndi dala. Ndiye tizaonetsetsa kuti akugwira ntchito yawo pochita make sure kuti akuchitidwa appoint ama akuchitidwa confirm ndi parliament. Koma in the meantime ma institution opanda ndalama zoyendesera institution ngakhale kuti ali ndi nzeru bwanji sangaendese. Ndi ntchito ya boma executive kuchita make sure kuti they are well resourced, the high courts are well resourced. Komanso ACB, ombudsman, office ya ombudsman pakali pano ngakhale ku immigration kulibe atsogoleri, passports anthu sangalandire zangosokonekera chipwirikiti. Ndiye ife tikulonjeza kuti ife ya People's Party we will make sure that all those governance institutions are headed by competent people, but not only that, they are well funded. Abagiri Muluzi, muli ndi mphindi ziwiri kuti muyankhe funso lomwelo. Atupele Muluzi, pepani zimaphonyeka izi. Funso lomwelo Atupele Muluzi, tatiyankheni mudzatani poonetsetsa kuti bungwe la ACB,
office ya Auditor General komanso mabwalo milandu akugwira ntchito yawo mwa ukadaulo popanda kulowerapo kwa anthu andale. Economy yathu yaonongeka yasokonekera. We are in an economic crisis. And we may not see the full effect now, but we are deep in crisis. And Malawians, Malawi ayamba kuona mene chuma chasokonekera mdziko muno. Kuti tichikonze pafunika kuti tipange zinthu ziwiri zitatu. One, IMF yenera kubwerera. Sibwerera ngati mene mabwerera kale because they have lost the confidence in Malawi. Whoever comes in has a very tough task to convince their bilateral partners and the IMF to come back. And the IMF is a trigger for other lenders who need, in order for the economy to stabilize, you need to go back on some sort of program with the IMF. Now, there'll be conditionalities. And I know one of the main ones will be the issue of fighting corruption, auditing. What if we're going to have performance contracts for all government officials. They'll be in a performance contract for 2 years, and they have to show results for the work they're doing. Whether you're an ACB, auditor, whether you're whichever part of government, it will be about results, it will be about demonstrating results, and there'll be performance contracts that will be signed, and these will be pledges, and there'll be consequences for not meeting with those requirements. Because this is the only way we can restore the confidence from our international partners and friends. Tathokoza kwambiri Atupele Muluzi. Tiyamba tapumira kaye mtsutso wathu kwa mphindi 5 nkhani dakalipo tikabweranso tufuna tidzakambirane nkhani ya ufulu wachibadwidwe, human rights and the rule of law, komanso kupezeka kwa ntchito za chitukuko, access to social services. Gawo lokhuzana ndi maufulu achibadwidwe. Mudziko muno muli chitetezo cha lamulo pa ufulu osiyanasiyana. Ngakhale zili chonchi pena thandizo la malamulo silifikira anthu onse. Takhala tikuona anthu amene amachita zionetsero akuchitidwa zipongwe zosiyanasiyana, atola nkhaninso kuchitiridwa zipongwe zosiyanasiyana. Timafuna tidziwe kuti inu mutasankhidwa kukhala mtsogoleri wa dziko lino la Malawi mudzatani poteteza poyamba ufulu wa atola nkhani. Tiyambire ndi Atupele Muluzi. Muli ndi 30 seconds. Yeah, ifeyo chimani chathu ndi chimene chimakhulupirira kwambiri maufulu osiyanasiyana atola nkhani, komanso inenso ndimakhulupirira zomwezo, koma pempho langaso ndikupempha kuti pazikhalanso kuonetsetsa kuti media kutithandiza kuunika zinthu zikamasokonekera, chifukwa atola nkhani ndi amene timadalira kuti aziunika, azidziwitsa amalawi malamulo akamaphwanyidwa zinthu zikamasokonekera zikomo kwambiri. Tathokoza 30 seconds Dalitso Kabambe, mudzatani poteteza ufulu wa atola nkhani. Ndizoonadi kuti atola nkhani pakati pakhala kuvutika kwambiri, akapanga zinthu pina kumangidwa, vuto lake amamangawo pano palibepo, zikanakhala bwino kanakhalapo anthu amene aja otadziyankha zinthu ngati zimenezi amamangiranji. Koma ifa UTM tikalowa mbomba 16 pano, atola nkhani adzakhala ndi ufulu wolemba nkhani, wogwira ntchito yawo mwakadaulo lawo opanda kuponderezedwa kwina kulikonse. Dr. Joyce Banda, mudzatani poteteza ufulu wa atola nkhani. 30 seconds. Ine ndine munthu mmodzi amene ndinachita china chilichonse chotheka kuti media position yathu pa global index ichoke pa 145 izafike pa 79 chifukwa timalolera kuti atola nkhani ayenera kugwira ntchito mwa ufulu. Number 2, anthu akukanizidwa kusegula ma radio station and ma TV, ifeyo ndi amene tinatsegulira kuti even masinodi onse akhale ndi ma television station ndi ma radio station. Ndiye ife tikukhulupirira kuti atola nkhani ndi fourth wing ya dziko lathu lino, ndipo ayenera kulemekezedwa komanso kupasidwa mwayi kuti azichita cover stories zathu komanso azikhala ma watchdog makamaka zinthu zambiri. Tathokoza kwambiri Dr. Joyce Banda. Tikupitiriza nkhani ya ufulu yomwe tinangofunanso timve commitment yanu. Tiyamba ndi Dr. Kabambe, kenako Dr. Banda, kenako Atupele Muluzi, poteteza ufulu wa anthu omwe amalimbikitsa ufulu wa anthu, ma human rights defenders, komanso ufulu ochita zionetsero. Tinafuna timve kuchokera kwa inu kudzipereka kwanu
komanso kulonjeza kwa Malawi kuti mudzachita chani poteteza ufulu wa anthu ngati amenewa. Tiyambe ndi Dr. Kabambe. 30 seconds. Zinali zomvetsa chisoni kwambiri zimene bambo Namiwa adachitiridwa pansi pa polisi ali ndi anyamata onyamula zikwanje anakhapidwa mene makao unali mabala okhaokha. Inenso ndapita nawo kapanga ma demonstrations tsiku lina opanga demonstrate against make smartmatic machine ndi zina zotero, nanenso nakatsidwa tear glass ndikupwetekedwa kwambiri kumene kuja. Anthu ambiri akuvutika akamapanga ma demonstrations. Ifa UTM tidzapereka ufulu kwa anthu osewa oti apange demonstrate malinga ndi mmene constitution athu imanenera. Tidzalemekeza ufulu umenewo. Zikomo kwambiri. Dr. Joyce Banda. Pankhani yoti anthu ayenera kukhala ndi ufulu ochita demonstrate. Nda Malawi sakukhutisidwa ndi chilichonse, afuna kudandaula ayenera kudandaula ndipo ayenera kupasidwa ufulu. Koma ine imene experience yanga yandisonyeza ndi yakuti awa asilikali athu amakhala pansi pa president. President ndi amene amalamulira iwo aja. Muno muziko munali ma demonstrations 2020 ndipo tinaona kuti anthu akamamba kuchitidwa abuse ochita demonstrate anthu amasatira kumene kucha. Koma cha apapa sizikutheka, asilikali akuyimayima kumangoyang'ana ayenera kuti wina amalamulira kuti kachite ndi zimenezo. Mudzachita chiyani kuti zisachitika? Ndiye ndizachita zimenezo ndi pamene ndikunena kuti it's about leadership. Ngati leader sakukaniza anthu kuti asamamenyedwe, anthu azamenyedwa. Ndine ngati mtsogoleri ndinachitapo kale, sinalesepo kuno demonstrations. Anthu akanena kuti afuna kuchita demonstrate ndimauza kuti chitani. Zikomo kwambiri. Atupele Muluzi, 30 seconds. Chipani cha UDF ndimene chinamenyera democracy kuti anthu akhale ndi maufulu osiyanasiyana. Ine commitment yanga ndimakhulupirira democracy pa chiopsezo chachikulu pa ulamuliro wa democracy pa dziko lonse lapansi. Komanso tikufunitsitsa kuti titeteze democracy yathu kuti anthu akhale ndi mpata olankhula zakukhosi osankha atsogoleri amene akufuna kuti miyoyo yawo isinthe. Zikomo kwambiri. Tikupitiriza ndi mtsutso wathu pano tikufuna tione nkhani yokhudzana ndi kupezeka kwa ntchito zachitukuko, access to social services. Pongopita straight kufunso loyamba pa nkhani imeneyi. Timafuna tidziwe kuti boma lanu lizatani poonetsetsa kuti gawo la zaumoyo sili kungodalira ndalama zochokera kwa madonors, koma ngati dziko tikuyika ndalama zokwanira ku nthambi imeneyi. Tiyambe ndi Dr. Joyce Banda. Nkhani ya ma services kupita kwa anthu makamaka za umoyo, ifeyo a People's Party tikunena kuti tidziwe kudyesa bongo, kudyesa kamwa, koma kulimbisa thupi. Tikutanthauza education, food security and health. Zipatala zathu za umoyo muno muziko zasokonekera kwambiri, ndipo zimene akuona azimayi muzipatala mwathu ndi criminal. Tiyenera ngakhale kupita nazo ku court chifukwa azimayi akumwalira, azimayi akupwetekeka. Ifeyo ngati boma tizayesesa chotheka number 1 kukhala ndi mankhwala okwanira muzipatala mwathu, koma chimene tanenaso tachita promise kwa azimayi kwa Malawi ndi chakuti tizachita establish mobile clinics countrywide. Tathokoza kwambiri. Dr. Kabambe, muzatani ngati mtsogoleri poonetsetsa kuti gawo la zaumoyo likulandira ndalama zochuluka koma kuchokera mdziko lathu lomwe lino osadalira thandizo lochokera mayiko akunja? Budget yathu zaka zapitazi kupateza chaka chino ndi budget yovuta kwambiri. AMRA akumatolera 4 to 5 trillion kwacha. Atachita bwino akhoza kutolera 5 trillion kwacha zimene angatolera AMRA zoti zigawidwe madera osiyanasiyana. Nde ife malingana ndi UTM tanena kuti tidzayika 2.9 trillion kwacha tidzapereke ku console yonse 100 billion kwacha. Mu 100 billion kwacha imene zayapatsa ku nsanje padzakhala mbali ya zamaphunziro, padzakhala mbali ya zipatala, padzakhala mbali yokonza nkhani za madzi, padzakhala mbali yoonetsa kuti misewu ya kusanje yakonzedwa. Ndiye ndi 100 billion miti zaike ife pa district yonse idzakonza ma social services onse amene pa district paja adzafunika kuti achite. Pakali pano budget yathu imene timapangira ndalama zonse zimangopita ku Capitol Hill, pamene ka fraction kochepa kamapita ku ma councils. Zikapita ku Capitol Hill kuja ndipo chamangona president
angoenda chakwera angoenda ndi nduna zawo ma PS ndani amangokhalira kuenda ndipaja mamva watu ku State House kuli anthu 1000 amene alemba ntchito paja mamva watu ku embassy atumiza anthu 50 embassy yakuti 60 embassy yakuti amangokhala ndi kuenda kugula zimagalimoto zodula ndalama ziyamazika zonse Capitol Hill kumangopangira zimene zijazo ife tikudzasintha ndalama zonse zija tikuzipititsa ma councils ndalama zina zeka 500 billion muzaulimi 500 billion muzokopa alendo 500 billion za mafakitare 500 billion za mafakitare ndeti katero 4.9 trillion budget yatweja yagwirizana ndi ndalama zimene imwata yatitolerera zonse ziyazathandiza kuti ma services onse health education and others zonse zikuyenda bwino. Zikomo kwambiri Dr. Kabambe. Atupele Muluzi mudzatani poonetsetsa kuti gawo la zaumoyo likulandira ndalama zochuluka kuchokera mdziko lathu lomwe lino osadalira thandizo lochokera maiko akunja. Tikudziwa kuti chuma chathu chasokonekera mene ndafotokoza kuyambirira madonors athu amene amatithandiza ndalama 50% ya ndalama imene amatithandiza imene sakuperekaso chaka chino. So we are in deep crisis. Ndiyetene kuganiza mwatsopano njira imodzi imene tichite ndikuunika ndalama zimene zili mdziko muno kagwiritsidwe ntchito makamaka pa nkhani za umoyo to save to make sure kuti tisamaononge ndalama zimenezo. Mbali inaso tiunike mafuta mdziko muno mafuta athu they are the cheapest fuel in the region. Mafuta athu is actually subsidizing the region. Tupezeka kuti tikuononga ndalama zambiri pamene mafuta athu the price of fuel is so low that is making it, most of our fuel being subsidizing our other countries and our neighbors and the region. We have to review that. Ndalama zimene tipanga ma savings zimene koti koza kuika kwa za moyo. But the most important thing ndi ma reforms amene tichite kuyambirira kuonetsetsa kuti international confidence ibwerere, investor confidence ibwerere, because economy ikakwera there'll be more revenue generation. Koma in the immediate poyambirira tuonetsetse kuti one, investing in prevention, two, making sure that we are doing more with what we have and cutting out waste right through government. And as I've mentioned, one area that we can look at is the subsidy on fuel, which can then go to critical sectors like health and social sectors that need support for the poor, because we need to start fixing our economy, but at the same time, we need to make sure that we are cushioning the vulnerable within society that have no medicines, no food, and nutrition is also becoming a very big issue. Zikomo kwambiri tikufuna tisuntheko pa nkhani imeneyi tipite pa nkhani ya maphunziro. Pa nkhani imeneyi ndili ndi mafunso awiri, ndipereka 1 minute kwa funso loyamba, 1 minute kwa funso lachiwiri, ndipo tiyamba ndi Dr. Kabambe, kenako Dr. Banda, kenako kwa Atupele Muluzi. Nkhani ya maphunziro kuno ku Malawi ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Tikuyankhula pano mwayi wa maphunziro ndi vuto lalikulu. Ambiri tikudziwa zoti mwana 16 wokha amene amayamba primary ndi amene amafika ku secondary pa ana 100 aliwonse. Teacher pupil ratio ndi osalongosoka kuno ku Malawi. Mphunzitsi mmodzi amaphunzitsa ana opitirira 80 ku secondary, ana ochuluka kwambiri. Koma nkhani inanso imene ikudzetsa nkhawa kwambiri ni nkhani ya ndalama zimene zikupita ku sector imene ya maphunziro. Muona kuti ndalama zambiri timadalira maiko otithandiza pachuma makamaka dziko lija la United States of America, ndipo pano tikudziwa kuti tsopano zinthu zasintha. Thandizo imene timadalira lija m'magawo ambiri silikufikanso. Komabe ngati boma muli ndi udindo onetsetsa kuti maphunziro akupita patsogolo. Ndiye funso loyamba ndikupatsani 1 minute kuti mutiuze kuti boma lanu lidzachita chiyani pothana ndi mavuto akuchepa kwa ndalama zomwe zimapita ku maphunziro mdziko lino, pothana ndi mavuto amene ndinatchula aja, makamaka kuti mukwanitse kupanga cover gap imene ilipo kamba ka ndalama zina zimene timande kuchokera kwa anzathu otithandiza zimene tsopano asiya kutipatsa. Ndi kupatsani 1 minute Dr. Kabambe, kenako Dr. Banda, kenako Amuluzi. 1 minute. Job ndi agenda yathu ya 100 billion kwacha pa console iliyonse zikukagawidwa pa console pacha, akakumana pa console akuona maphunziro tikenda mazingati, nanga kuzachipata tikenda mazingati, nanga kusamadzi tikenda mazingati. Ndiye kumaphunziroku aone maskulu ankomba phala mwachitsanzo kuchikwawa afunika angati,
malo ake ati, kodi ana akumayenda ma distance atali kuti, nanga ma secondary school, kapati ngaike Mkomba Phala, ndikukhala ndi primary, ndikukhala ndi secondary school pomwepo, madera momwemo, kuti ana asimayende mitunda itali. Ndiye ife tikapanga inject 100 billion kwacha, chaka ndi chaka kwa zaka 5, tidzaonetsa kuti ma school blocks onse ofunika akhalepo, adzakhalapo, zipangizo learning and teaching materials zilipo, aziphunzitsi onse ofunika akhale m'malo mwake alipo, masalale awo aunikidwa bwino, akulanda masalale abwino. Ndi chifukwa chake ife tikupanga propose 100 billion kwacha ku console yonse ikonze mavuto onsewa. Zikomo kwambiri. Dr. Joyce Banda, 1 minute. Ine nimafuna nene kuti ndalama tu muno zilimo. Tisanapite kuyang'ana kunja muno muli ndalama zambiri. Ngati anthu angathe kugula 100 zima VX nthawi imodzi, ndalama zilipo zotikoza kukusa zothandizira maphunziro. Koma chachiwiri ine ndikuziwasa kuti ku Ministry of Education mutaonesesa kuli ghost workers, kuli masukulu atunthu amene amalandira allocation every month but they don't exist. Zimenezo mukang'anisise komweko. Ndiye ine ndikuziwa kuti titakhala serious austerity measures, kupirira, kuzimana, kutolera ndalama zimene zilimo muno, kuzikusa pamodzi, kuzika pamodzi, zikhoza kuthandizira ku maphunziroko. Zikomo kwambiri. Atupele Muluzi, 1 minute. Yeah, drama yes zilipo, and tikoza kuunika kuti tikoza kuisira bwanji drama zimene zili momuno, koma sizikwanira. It's not enough. We're in a serious economic crisis. Zimene zikufunika panopa is to renegotiate. Maka ndi anzathu kunja kuti atithandize. Maka pamene tikufuna kuti chuma chibwerere mu chimache. So the first thing is to renegotiate. And tiyenera kukambirana ndi US government, nkhani za maphunziro, nkhani za umoyo ndi anzathu kuti atithandiza bwanji. Kuti amene akhoza kubwera ka European Union yena kuti azatithandize to fill that gap ndi ndani. Koma iwo akufuna confidence, akufuna accountability. Zimene zapatse confidence ndi utsogolere amene akuziwa kuti there will be accountability, ndrama zikulisira ntchito moyenerera, komanso ifeyo focus yathu ngati akhoza kutithandiza ikhala more to human capital development. And mafunika upanga emphasize kuti pafunikabe ndithu kuti atigwire mene zinthu zilili. Zikomo kwambiri. Titsatiranso oda yomwe ija, koma nafuna tingosunthako pang'ono tionetse pano nkhani ya kuti maphunziro akhale apamwamba. Apa timakamba za kupezeka kwa ndalama mu sekta imeneyi, koma mukati muonenso nkhawa ina kapena vuto lina imene Malawi akudandaula ndiza kuti maphunziro alowa pansi, the standards of education. Ndiye nangofuna mutitsimikizire kuti muli ndi ndondomeko zotani kudzaonetsetsa kuti maphunziro abwerere pachikale kapena apitirire pamene analilipo. Tiyambanso ndi Dr. Kabambe, kenako Dr. Banda, kenako Atupele Muluzi, 1 minute. Maphunziro alowa pansi kwambiri chifukwa kuti ma resources ogwirira ntchito za uphunzitsizo palibepo. Pakufunika kuti tikhale ndi ma classroom okwanira, pakufunika tikhale ndi ma teaching and learning materials okwanira, mwachisanzo ma labs akhaleko ndi ma equipments, malabu mene mwa science akhaleko, tikhale ndi aphunzitsi ophunzitsidwa bwino, komanso aphunzitsi oti ali motivated, ali ndi remuneration package yabwino. Tikufunika kuti aziphunzitsi tipange review their salary structure and their remuneration package, cholinga ngathe kupanga deliver in their jobs. Komanso pakhale ma performance management agreements in place. Timakani ma supervisors aja tionetsetse kuti supervision ikuenda bwino, ma performance targets alipo, pali ma school ena ngati akatolika kumene akuchita bwino kwambiri, tione kuti zimene ngati kuziphunzira zibwerere ma school ena onse nzantundu wanji. With resources we will be able to improve the quality of our education system in the country. Zikomo kwambiri. Dr. Joyce Banda, 1 minute. Ine ndikukhulupirira kuti kupita ku maskulu athu aziphunzitsi athu azikhala ndi ma refresher course now and again. Zimene zikoza kuthandizira quality kuti izikhala pamwamba. Komanso chimene ndikuziwa ine chakuti ntangofika 2012 tinakweza masalary by 50%. Mphunzitsi uja sikuti timangomchita reward yayi, koma kumupasa kuti akhale motivated, anyamuke, agwire ntchito molimbika, ndipo amagwira ntchito molimbika. What I'm hearing now is that they are very frustrated, demoralized. Ngakhala akachita pension ndi pension yomwe sakulandira. Zimene zije zikuchita affect anthu aja kuti commitment yawo pa maphunziro ana ndi yotani. Koma pofunika infrastructure, pofunika ma refresher course, pofunika proper remuneration for our teachers, komanso asikana aja zikhala kuti ali motivated nawonso
akupezana ndi ma role models. Panali ma programs ambirimbiri amene tikapanga kale. Anthu amene tili ngati ine timatha kuchita mix ndi asikana chamachita encourage kumapeza role models. Zikomo kwambiri. Atupele Muluzi, 1 minute. Ya, vuto la maphunziro za umoyo ndi zina zotero mavuto akuchokera pa chuma chathu. Tikakhonza chuma chathu ndikuti ma sectors amene ayamba kuyenda bwinobwino. The issue pakali pano ndi chuma chathuchi. Chiwerengero chathu, population yathu yakwera kwambiri. Kulibe ndalama zokwanira. Kuti tipange bwanji kuti chuma chathu chikwere tipeze ndalama zambiri pamene mafotokoza maplani athu amene tinawo tsiku la lero. Koma pa maphunziro ifeyo IUDF from 1994 kufika 2004, literacy levels doubled. Kutanthauza kuti with free primary school education, it had a real impact on education. And education is key to driving the economy forward. But the key to investment is making sure the economy works, the economy is restored, chuma chathu chibwerere, and my investments are to aloe ku education and skills development. Tikubwera ku gawo lomaliza la msuso wathu tsiku la lero, madzi ndi ukhondo. Madzi ndi ukhondo ndi zinthu zofunikira kwambiri pa nkhani za umoyo. Komatu ku Malawi kuno nkhani za madzi ndi ukhondo lidakali vuto lalikulu maka ku midzi. Amalawi ochuluka akulepherabe kupeza madzi a ukhondo mdziko lino komanso kukhala malo a ukhondo. Ndimafuna ndidziwe kuti kodi boma lanu ndilozipereka kupitirira kukhazikitsa unduna wa zamadzi ngati oyima paokha polimbikitsa nkhani za madzi ndi ukhondo mdziko lino molingana ndi masomphenya a Malawi 2063. Tiyambe ndi Dr. Joyce Banda, muli ndi 30 seconds. Ndizofunikira kwambiri kuti anthu azikhala ndi madzi akumwa ndi aukhondo makamaka ku midzi kumene ena fe timachita spend a lot of time. But what we have discovered is kuti level ya madzi yasika kwambiri. Tapanga maboho ambiri ndi level yatsika. Pamene yatsika ndiye kuti ukumazi maboho ena kuuma. Chofunika ndikukumba ma dams aja akachita harvest madzi aja soka machokera pasi, madzi amene aja ndi amene amayamba nokuchita go down makamaka tikamachita harvest amvula. Ndiye level ya imakwera. 30 seconds yani ya Dr. Joyce Banda. Komano ndimafuna ndibwerenze apa kuti ndinozipereka kukhazikitsa unduna special na za madzi ndi ukhondo. Sinakhalepo ndi cabinet yopanda minister wa madzi because it is very important. I make that commitment once again. Atupele Muluzi, ndinozipereka boma lanu kukhazikitsa unduna wapadera ona za ukhondo komanso madzi. Madzi ndofunikira kwambiri and ndifo kukonzekera kuti tizakhale ndi unduna wapadera oyang'ana za madzi ndi ukhondo. Dr. Kabambe, 30 seconds, funso lomwero. Commitment ilipo, koma kuti ndingonjezera kuti ifeyo IUTM tizachepetsa kwambiri ma ministries. Sizadutsa 18, ma ministers sizadutsa 18, ndiye ma PS sizachepa, ndizinazotere ife tifuna kuti government ikhale bottom up osati top heavy kwa bottom up. Ifake ndrama zake zonse tikupititsa kuma console ku Capitol Hill kudzangotsala maybe 10% ya monitoring and policy setting and so forth. Komano kwa ntchito ambiri idzakhala pa ground tathokoza kwambiri pakuchepesa kwa maunduna anu timafuna tidziwe kuti unduna wa zamadzi udzakhala padera kapena muzachita chani. Unduna wa zamadzi udzakhalapo padera chifukwa ife tikuyika ndalama zambiri kuma console zoti zapange ntchito zamadzi pambali popanga ntchito za masukulu zazipatala zina zotero komanso ikaso 500 billion kwacha ku nkhani ya ulimi in form of irrigation. Ndiye tizaonetsetsa una kuti unduna umene wapadera udzathandiza kuti ndalama zimenezi idzakonze ntchito zamadzi plus irrigation. Thank you so much. Tathokoza kwambiri. Funso lotsatira tiyambira Atupele Muluzi kenako Dr. Kabambe kenako Dr. Banda. Tikufunanso mutitsimikizire kuti mudzapereka 5% ya ndondomeko ya chuma ya dziko lino ku ntchito za madzi ndi ukhondo. Vuto limene laoneka ndira kuti ngakhale ngati dziko timanena kuti ndalama izi zipite uku koma ndalama zosizipita. Ndi nkhani ya ukhondo komanso madzi ndiyofunikira kwambiri. Ndiye tikufunanso mutitsimikizire monga mwangotitsimikizira apa kuti mudzaonetsetsa kuti unduna umenewu usathe upitirire koma undunawo udzafunika funding. Tikunena kuti 5% ikuyenera kupita ku unduna umenewu. Tiyambire kumeneko
Atupele Muluzi. Yeah, the commitment imene tukoza kupanga, but nifotokoze kuti sili kudziwa state ya economy maka tikafika pa 16 September. Zinthu sizili bwino. And I can tell you, I can assure the people of Malawi, it is a deep, deep crisis. Drama kulibe. This is a serious economic crisis. And silingango opeleka mafiga osadziwa kuti kodi zinthu zili bwanji. Koma commitment, yes, mtima wanga uli pamenepo, koma tuoneka kodi chuma chili bwanji, chifukwa ndikudziwa kuti ndi crisis yaikulu. Dr. Kabambe. If it is apereka more than 5%, menda nenera kuti if it was like 500 billion kwa agriculture, tizapanga irrigate almost 1 million hectares. Kuranda wazona kuti ndalama zimenezozo zikukhuzana ndi resource yofunikira kwambiri ya madzi. 100 billion kwa japita kuma console na yonso mbali imodzi ndi za madzi akumwa. Ndiye ifeyo commitment imeneyo tidzayipanga meet in full more than the 5%. Thank you so much. Muluzi akuopa kuti mwinapo kalowa mukapezeka mulibe ndalama inu mulibe nkhawa imeneyo kupeza kuti ma commitment mupangapa mukanika kwaniritsa fuka mwapeza mulibe ndalama imeneyo. Ndani nakale kuti nakhala budget director ndipo ndafotokoza kuti MRA panopo ndi economy ilili ikumatolera 5 trillion kwacha. 5 trillion kwacha ayo tidzayika 2.9 trillion kwacha kuma console 100 billion. 500 billion kukonza za ulimi, 500 billion kukonza za mafactory, 500 billion kukonza zokopa alendo, 500 billion ya migodi, 4.9 trillion imetola MRA ndimenopanga zimenezo. Capital Hill sitizapatsa ndalama zangokhala for policy and monitoring, ndalama kochepa tizapanga streamline izakhala bottom up government. Dr. Banda, 5% yopita ku ntchito za madzi ndi ukhondo mungalonjeze kuti mudzachita zimenezi? Ine ndikhoza kulonjeza kuti 5% ya budget izapita ku madzi. Ifa madzi ndi moyo. Ndiponso ife mu manifesto mwathu muli kulima kwa kawiri. Ndiye nkhani ya madzi ndi nkhani imene ili important ife kuchipani kwathu. 5% commitment. Zomwe kwambiri ndingofunsira funso lotsiriza ili kenako ndimpatsa mzangayo kuti timalize mtsutso wathu. Imene liso ndi lachidule ndipo ndikupatsaniso 30 seconds kuti mungoti yankha mwachidule. Tikuyankhula pano anthu 18% okha ku Malawi ndi amene amapeza madzi otetezeka, ndipo kumidzi ndiye osanena ya anthu mwina ochepera 10% ndi amene amapeza madzi aukhondo kuti akhoza kumwa. Timafuna tidziwe kuti kodi boma lanu lidzatsatira njira ziti zenizeni kuti pofika 2030 anthu onse azikhala ndi madzi akumwa aukhondo makamaka m'midzi komanso kwa akazi ndi atsikana amene amafutika kwambiri. Tiyamba ndi Dr. Kabambe, tipita kwa Dr. Banda, kenako timaliza ndi Atupele Muluzi. Tinafuna kuti mukamanga funso limeneli munene ndithu mwachindunji zimene mukudzachita kuti mwina pa nthawi iyo tizidzatha kukufunsani kuti munati muchita A, B, C ndi D. Muli ndi 30 seconds, Dr. Kabambe. Ndi ma department ya madzi ma consolomu koma ndalama simapatsidwa samapanga china chilichonse. Ife tikayika 100 billion kwacha pa consolo pacha apa consolo aona kumaphunziro kupita izi, kumadzi kupita izi, kuzipatala kupita izi, kumisewu kupita izi. Chotero ndi 100 billion kwacha chaka ndi chaka 5 years tidzakonza mavuto akusowa kwa madzi kwa Malawi wonse dziko la Malawi. Zomwe kwambiri. Dr. Banda, 30 seconds. Ifeyo mene ndanenera mucha madzi ndi moyo, ndiye ifeyo tizachita chotheka. Tikudziwa kuti madzi maboho akumbidwa ambiri, but we could have people have access to water pafupi titakhala ndi maboho, koma maboho panopo samatuluka madzi amauma. Chochita ndikukumba madamu countrywide. Ndikutero chifukwa kumuzi kwathuku kuzombako kuli example tinakumba damu nthawi ya President Bingu wa Mutharika. Damu limenelo ndi limene likuthandiza anthu kulima kakawiri komanso clean water. Atupele Muluzi, 30 seconds. Yeah, ndichenjezeso kumangolonjeza mafiga sitikudziwa kuti ndalama zichokera pati. We are in a deep economic crisis. Ngati sitikuvomereza kuti crisis, this is a very deep economic crisis. Yes, I would love to even give the percentages that tikukamba panopa. Koma the first tiwonike bwino the state of the economy and tiwone kuti tikonza bwanji chumachi. Involving all partners, we need all of us coming together to resolve this crisis that we have, including the water crisis. Zomwe kwambiri. Pomalizira penipeni mwina mukulankhula kwanu ngati ma candidates anthu kunjaku akumayankhula tikaona ma manifesto anu kuti mfundo zake zikumafanana
komano mwina kalembedwe kapena kayankhulidwe ka mfundozo ndi kamene kakumasiyana. Pamene tikumaliza debate yathuyi, ndimafuna ndimve kuchokera kwa inu ma candidates pa 16 September lapano. Mukaona mmene mwayankhira mu debate yathu ino, mukuona zokuti mfundo zanu ndi zosiyana, nanga mfundo zanu ndi zothyakuka bwanji kusiyana ndi za ena. Atupele Muluzi. Ife tili ndi 2 minutes, munindi 2 minutes, olemekezana pefa uku ndikuyankhula kwanu kotsiriza, ndiye tikupatsani 2 minutes, mukamaliza kuyankhula apa simuyankhulanso. 2 minutes. So the first thing, choyambirira stabilization ya economy. 100-day plan yathu, business first. Plan ionesesa kuti chuma chikubwera muchimache, investor confidence yikubwera mdziko muno, because tindi trade deficit with 2.2 billion. Katunda amene timatenga kunja pali deficit ya 2.2 billion. Ndi izi zena kukonzedwa. Ngati sitikonza apa ndikuti tili ndi vuto, sitingabweretse mafuta, sitingabweretse mankhwala mdziko muno. So the first choyambirira ndikukonza economy yathu. Chachiwiri is business first, kuti tibweresa onse pamodzi. Tiyenera kupanga cushion anthu akumudzi kuti pamene pabwera ma reforms tionetsetse kuti andi chakudya, andi akukhala bwinobwino, zinthu zipanga stabilize. 2, innovate. Ine ndine munthu mmodzi amene ndili wa generation yatsopano, ndimakhulupirira and digitization. Pano ndi blockchain, we've got artificial intelligence. Tikudziwa kuti ndi ma critical minerals. Tikoza kupanga leverage critical minerals and to raise finance on the international money markets and establish a sovereign wealth fund for Malawi. This is the game-changing opportunity. Critical minerals are the new oil. We have niobium, we have rutile, we have a lot of rare earth minerals that are the game changer. For us to take advantage of this opportunity, you need a new type of leadership that comes in, that is credible, that is accountable, that generates confidence for investors to come in. And already there's a buzz out there, and the world is waiting for the rise of Malawi. And I can assure you, Malawi will rise, but it requires the right leadership that is focused, determined, and accountable to the people of Malawi, that generates the confidence for the investments to come into this country. That is the difference. And I am that leader that has come here with a clean record in terms of being able to be decisive on fighting corruption and focus on the development of Malawi. Mumphindi ziwiri zokha taumba ninkota Dalitso Kabambe kuti Amalawi akuvotereni inuyo ngati mtsogoleri wa dziko lino chifukwa chani, ndipo mukhulupirira kuti mudzatsintha bwanji dziko lino. Leya, ine kwa zaka 25 zapitazi nagwira ntchito ngati plana wa zaulimi Malawi muno. Kwa zaka 6 nagwira ntchito ngati plana wa economy ya dziko la Malawi. Kwa zaka zina 4 mapanga MGDS jenaline. Kwa zaka zina 4 naka budget director wa dziko lino. Kwa zaka ziwiri nali PS Foreign Affairs kuyang'ana maubale ya Malawi maiko ena. Kwa zaka zina 4 nali governor wa Reserve Bank ya Malawi. Ndakhala ndikugwira pa ntchito za chuma ndi chitukuko cha dziko lino kwa zaka 25. Chilichonse ndimanena pano ndi chimene ndikuchidziwa, ndi chimene chili mmene zilili mu dziko lino. Dziko lino Mulungu analidalitsa, anatipatsa chilichonse. Tili ndi nthaka yabwino, tili ndi madzi, tili ndi migodi, tili ndi anthu ofuna kugwira ntchito. Chativuta zaka 25 izi, nzona zaka 61 izi, takhala ndi utsogolo lakwika, utsogolo ngokonda katangale ngati mene zilili panomu, utsogoleri wa tsankho omayika adindo osayenera maudindo, utsogoleri osadziwa incompetent, osadziwa chofunika kuchitika. Ife ena afa UTM tabwera pamodzi ndikupanga manifesto. Manifesto yathu ndiyo siyana na manifesto ina wonse, chifukwa manifesto yathu ili costed. Tikanena kuti tikonza za umoyo, tikonza za maskulu, tikonza za maphunziro dziko lino, tikonza za misewu, tikumanatika 100 billion kwacha ku console yonse. Tipanga tikonzaso za ulimi, tikuyika 500 billion kwacha. Tikonza za migodi 500 billion kwacha. Tikonza zokopa alendo za mafactory 500 billion kwacha. Zonsezi tazipanga cost budget yathu kwa
na 4.9 trillion kwacha, pano MRI amatolera 5 trillion kwacha. Ife ndifo konzeka from day one kuchita zimene tikunena ifezi ndife ameta konzeka kali di plan imene taipanga cost and is credible. Thank you so much. Dr. Dalitso Kabambe, mumpindi ziwiri zoka Dr. Joyce Banda taumba nkota kuti amalawi akuvotereni inu ulendo uno chifukwa chani, anakuyesaniponi pano akuvotereni chifukwa chani. Apa tilipa tinakhalapo kale ndipo in 100 days tinatembenuza ife chimwe cha dziko lino. Zinthu zinamba kusintha in 100 days. Pano tikunena kuti manifesto yathu taigawa pawiri. Inde zikhoza kufanana koma ife tikuyang'ana ziko pamene lili. Ndiye tikunena kuti manifesto imene mukuti kufana nayo, migodi, magesi, chakudya chokwanira, misewu ndi zina zotero is part 2. Right now, quick fix ndikuyang'ana kuti kodi m'manyumba mwa anthu akukhala bwanji. Anthu pakali pano alibe chakudya. Anthu pakali pano ndi okwiya kwambiri. Anthu pakali pano ndalama alibe. Kuzipatala mankhwala kulibe. Chilichonse palibe. Inflation ya ziko lino imakhala influenced ndi availability ya chakudya pakhomo. Ndiye kuti ifeyo tagwirizana kuti ife choyambirira kupanga fund yokuti m'manyumba mwa anthu kuja mufike ndalama mwasangasanga right now, cash for work. Number 2, chakudya chogawa makomo mmene mucha. Number 3, kuchita chotheka kuti tichite create ntchito mwasangasanga achinyamata, azimayi ndi azibambo omwe. Azibambo azikamanga manyumba 1 million aja, azimayi azipanga cottage industries. Pano ta ayamba kale last week akupanga masopo ndi zina zonse. Achinyamata apange zintchito. Every district tiseguleko resource center. Chomalizira nchokuti tisise mitengo. Njira zosisira mitengo ife takhala pansi tikuganizira kuti pange bwanji. Kuti mitengo imene ikuvuta isike tipange bwanji. Olemekezeka mainda bambo ine ndimaganiza kuti pakali panopo palibe nthawi yokuti tinene nthano zina zocheza mabuku. Koma tiyang'ane moyo wa anthu akukhala bwanji, anthu akuzunzika, quick fix zansangasanga zoti tipange panopo mioyo ya anthu apulumuke. Ndi pange depart from protocol ndikupatsa 30 seconds kuti mutiyankhe mawu anu otsiriza. Anthu akudandaula kuti manifesto anu mukulonjeza zinthu zambiri koma zikuoneka kuti manifesto ambiri akungoti tikupangirani izi, tikupatsani izi, tidzapereka izi, tidzagula izi, koma akuti simukunena bwinobwino kuti ndalamazo zidzachokera kuti. Ndiye mwina ndikupatseni mwayi kuti in 30 seconds munguwauza amalawi kuti ya ife tikamene kuti tidzachita izi ndalama tidzazitenga uku. Tingoenda so order yomwe icha ndipo tikati ndio titamaliza mtsutso wathu. Tiyambire kumene koko Atupele Muluzi 30 seconds. Tindima document really. One, business first in the 100-day plan. Yopanga stabilize economy. Tikapanga stabilize economy, you look at the Innovate Malawi manifesto, which is the UDF manifesto. Once you stabilize, you innovate. And innovate, we're talking about digitize. And then you grow the economy by bringing in investor confidence. We believe the future of this country is business. Investors should come here and they should have the confidence to come into this country and bring their money here. Dr. Kabambe. Mungana nena kale kuti IMRI pano akutolera about 5 trillion kwacha. If a budget yathu it's within that 5 trillion kwacha, imeita fotokoza kuti tenga from the resources zimene MRI atolera ndikupitisa menemo. Koma no tikamapanga grow the economy, tikakhala ni migodi yambirija, tikakhala ni mafactory ambiri, tiyamba panga raise our revenues, ndiye kuti kupita zitsogolo tizikhala mapeza ndalama zambiri zogwiritsira ntchito zina zambiri zimeita zifotokoza zija zimwe kwambiri. Dr. Joyce Banda, ndalama zidzachoka kuti? Ndalama ndanena kale kuti zilipo tumalawi muno. By saving in this same country, ndalama zikutayidwa zicha, ndalama tikugula magalimoto. I'm talking about austerity measures. Kupirira, kuzimana, kubweresa zimene zija pamodzi. Komanso kuchita increase zimene tikuchita collect zicha. Kupera zotola zoti pasa ena zatu. Zolowa zizichuluka, zotuluka zizichepa. Tikazimana choncho, that is the money we intend to use as seed money. Ndipo tikuziwa inendi kuziwa kumeta zachokere zoonjezera pamene pacha kuti tipange program imene ya quick fix. Tikaterenso ndiye kuti tafika pamapeto pa mtsutso wathu oyamba umene timachitira kuno ku Bingu International Convention Center BICC mu mzinda wa Lilongwe. Pa mtsutsowu tinayitana zipani izi: People's Party, Malawi Congress Party, UTM, United Democratic Front, komanso Democratic Progressive Party.
koma amene anatenga nawo gawo pa mtsutso umenewu ndi zipani zitatu: Dr. Joyce Banda kuchokera ku PP, Dr. Dalitso Kabambe kuchokera ku UTM, komanso Atupele Muluzi kuchokera ku UDF. Tikuthokozeni kwambiri atsogoleri athu chifukwa chovomera kuchita nawo mtsutso umenewu. Mtsutso umenewu timayendetsa ndi ine Joab Frank Chakaza komanso mzanga Lea Malekano. Tikatere tafika pa mapeto pa mtsutso wathu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.